I le nganga whaaloa loa o le mai tau watu le wa suma le teitai le sauninga. Ia suma ia. Le suma le teitai le sauninga i lo. Awa lea. Ana nganga whaaloa. O te manatu wa whae tasi le taeao na i whaleu mautuangiangi. A o le whai o le whātau waa o pāu nei o lautou whiangainga. Tula ia ma le awa tele te tauai. Sori tuina o le mawalunga ma le maupuapue o le maota nei. Whainga tā. Sa mātou whiapi lava le whanga, ai mātou te wha maluru atu e tusa o le solia o le ele nei. Mātou te whae te foi nei mātou soli tā pinga o na pepe leo whingota o le ngata i whale. O le upumoni, ua ngeno ululu o la au, a walangona foi e le sio manga o le mea o le atupu le nei aso. Pa ia lo tātou i tū malo, au liuri se taimi o na o atu lea le pa ia sa o malu ta tau e le maota nei. Ai a vea le leo whātau waa e tū lai ai o pāo lau tō whengainga tū mua mapule. O te whawhei loa i atu ai. Ma au whape atu, i nā awhiwhio maia, susu maia, maliu maia, matala mai o a ao. Se o tātou wafe ane lava i le atua, se o tātou whawhitaia le nei aso, whaopopo le kālena o loutou soifua ma so uola vai. Wala au atuai ma le whaaloalo, lau sunga le taitai o le sauninga, le taitai fono foi lea, Reverend Taulo Sanga i tila, o le Ekalesia Keresiano so whatasi Samoa. Susu maia sei momoli lei a lau tua le tali pai le nei tai au. Malanganga whalora. Manatu atu i le tō i le nei tai au. Le foi o maea o na pai fola pa i o le tai au e ala ili. Fonga o le tātou waso. Pa i o le tū malo. Whawhelo i atu i lau sunga i le lau fionga le taitei fono. Whapea fo i le whalitua. Pa i o le no whato. Whawhelo i lau fionga i le fonga o le maota whaitu la fono, Samoa. Ai maise o le paia lasi o le tātou. A maenga wha upwhai, a bea fo ina i tātou ainga. Manatu le nei tae ao maia. Se o tātou o ane i le atua o ia o le. Ngā lufa asfia le.
Ma mai ai le lango le lei o le tatau mia o pe au tā o le vasa. Me leo mai o le a tātou tāpo i atu i le tua. Iova e o wala watu i a te oe ai mea loloto. Te whātali atu i a Iova o lo whātali atu lo ua nganga. Te whāmoe moe fōi lana fionga. O lo whātali atu lo ua nganga i le li e sili e o leo na whātali tai au. Sili lava i e o leo na whātali li tai au. Ia whāmoe moe i Saraelu i a Iova. A wā o ia Iova le alofa. O ia te ia fōi le whao le tangatili. Tātou te tālo mo le ngang pa ia. Wa e silafia lo mātou potu. Wha moe ngā e whātadali lau whio. A inga whisanga i lau whina ngalo. O mātou iai le tae au sa e whaasfua. Ma e whātau nuu i lau wangalele. Ta mā o mātou wafe atu i lau whio. Se e whio mai. E ana e au ina ifo lo wangang pai. Ia tau tōlua ina pēa lo mātou whātau wā. Uli masao pā moe ngā unga. E mātou whāfo i aile vi inga i lau whi. No Yesu Kiriso lo mātou ali i le whaola o mātou te tālo atuai. Amen. O le a tātou pese i le atua i le pese valusu maltasi. Valusu maltasi i le pese. O le a tātou pese ai. O le a tātou whanatalata i le atua i le tālo. Lo mātou tamā pa i ai. Le atua e tō tasi. Le atua o le pule. E ao i le langi male le langi. Le atua e o le paia, le mamalu o le sisiri ese o malapa. Le atua e o le mata i sau.
O le atua e o le alofa e whaavavau. Le atua o mafua ai o na mātou poto. Mātou whaamoemoenga e whaatalitali malalafo i laufi. Le atua e te tofi, ma e saunia me sisi. Mātou wheloa i lo alofa. Le ngata le nei tu tino, o la waenga wha upu whai o lo mātou ai. Whapea foi lo mātou tū mālo. E o mātou o mai, i le wha moe. Se e o mātou whesufi ai. Ma mātou whetu whai. Ina ia maua so lātou whinangalo so mātou manatu. Whawhitai lo alofa. Se o mātou wawa ai le malosi ma le ola. Ngā luenga ne te tofi. Tofinga ese o lo whinangalo. O mātou whawhitai tama. Whawhitai mo le neia so fōu. Mātou wheloa i fia. Whawhitai lo alofa. I la mātou tu malo. Whapea fo i lo watunu. Whawhitai lo wanga le lei whaasinoala. O le ngā luenga mana le aluanga. E nei a mātou whaalolongo mea uma i lau fi. O au fionga pa ia. Sili mea uma o le soifua pa ia o Jesu Keriso. Lo mātou alii le whaola tu maule vi inga i lau fio. Nei se i ho i le whaamangalo mai lo mātou tama. Whaapalipale o mātou voivoinga. O naa o ni tangata i mātou. E le ato o toa. To finga e te tofi ai mwala wina. Mātou te se ma leu. La mātou au au nanga fo i lau fio. Le ola le malosi. E le ato o toa. Mātou wha moe le alofa tū mau e wha vavau e wha mangalo i nai mātou. Au i mangalo ai o mātou tangata. E ala i le tōtu pa i o Jesu Keriso. Mātou te talo. Maanga le li mai alofa mai. Se i e fisoa sani mai. Wha moenga o loma. E le wha samsama noa so Samoa. O atunu i whafo e o fo i le nei atunu. Mātou te talo le li e. E pule la ufi. Te tofi mai e la ufi. Saunia pea e la ufi. O mea sili. E te whai wawenga se i tali manao. Ngā lana o lo atunu. Ma umaia se file mu. E ala lea i lo lātou soifua. E o osi ai le nei tu tino le ainga. A e mātou filifili, whaatasi, malau o fio. Na ia e whaamanuia ifo ia i lato. Manuia le nei tu malo. Tala i la mātou wa ai, tā pena foi o mātou loto. Mātou te iloa manino ai lo finangalo. Ma mātou wa ai le alofa e te finangalo e au nai tangata uma i lau fio. Mātou tālusia Samoa, mai lava i on taktai. Tālusia au e kālisia. Nā fo i atunu e mamao, o iai lo atunu, e o i tutono Samoni. Ia e alofangia i lato. Tamā te leo mātou manao. Mātou manatu fo i le nei maftanga i le tū mau. Ua mātou wāla ua e se ia e alofangia i lato. O ia pēa lau o fio me sitisili. Ia te i latou lo mawhanawhana. Tā pēna i pēa i mātou. I le pule te tofi a lau o fio i so seana. Mātou te tālo ia le atua. Mari tele o mātou manao. Whamanuia ai lo atunu uli ne yasu. Mātou talatala no fo ia ua fio. Se i e whetala i e whatau waala ua ua. Tā pēna i la mātou whalongo. Ia o ngā pēa e ta iala i nai o mātou tangata au iai le lalolangi ma le ola ma au wheau. Mālo mātou te tālo lea. Tele o mātou manao. I swafa pele o Jesu Keriso lo mātou ali i le whaola o mātou wole mawala au atuai. Amen. O le whaitauina o le tuspaia. O le tuswhaitau mai le tusi whaitau aso a le au kerusiano i le nalonangi. Maua mai le whengainga fōu. Tusi lau e Peru, tau pe suma tasi. Whai o poe lua suma tolu se ia whaangata i le whase fulu. Au au whitwhilia o le au whaitauina le whai o poe lua suma le wha se i ngata i le
luas fulu maleono. Fo ile mta yala ina o tatou maftanga mal fa moe o le nei aso. Ina fa fonga ia o fiong pa ia le tatou tua. O le fatu tua na le mawhai ei mose. Ina ua matua o ia. O na ia tā ua o ia o le tama ale awhine o whanrau. Ua filifili e ia e anga leanga ina o ia whaatasi matangata o le atua e li atu. Ai aua le ia te ia le fia i le angsala e vave mawai. Ua manatu o ia i le upu ona o keriso. O le oa le sili i whaaputu ngā oa o Aikupitu. Awa sa whaanau o ia i le tau. Manuia mai le tua i le whaitawina o le fiong pa ia. Se e whaamamlama mai mo tātou. O le awa manatu o le nei aso e ta iala ina aile. Whaitau ngā tusi pa ia le au kerusiano. O whaanga ina le translation mai le. Nus whaitau aso le ekalesia. Kerusiano so whaatasi mai Samoa lo whapea mai. Lea ea se isi mea o te toi tau tala i ai. What more shall I say? Wa ova malelua wa yaso. Tātou whanongo longo ma whaitau. I le tusi le nei i le au e peru. Sforo maltolu mta upu o le sili o aina tusia le nei tusi. O le afo il wha moe o le nei tusi. O wofo ina ua uwhaitau le umi o le tusi. A whai o sangata e peru tupu mai le ngafa o Abraham. O le natura o le au e peru. Le ntangata e fia tautala u umi. La nato ngana fo yo lana lena leina sisile ngana e peru. Le ine va weli. Na konsane. Fatua fa pine ya tua nafie. E sia wali ile mo meo va weli ya ye. E mfa ye ona tau le. A tasile va mo ala yo na le fa nga ina e. E le au e peru le va weli. Na manatu ele fie tau tala umi. Sili o ai le neitu sia le neitus. Ua e manino lava. O le tangata e peru wa tusi o nauso. Wa ame e le tusi se falo teli. Aisa. Sawaina o nauso. A fua le va o le tala lo tau tala i le tusi o lo i te tonu o le tusi, the history in the text. Ma le va o le history of the text, le tala anga o le tusi, ma tala o lo tusi i tonu tusi. E ova le titi ma le lua afe tau sanga. Ova ma le lua afe tau sanga, ai le ungalo. Aisa, e o upu o tangata whātua tua. Tangata tali tonu i lea tua. I to tonu o pua ngā o le ola. Mea foi leo o mauti noa e le fefe le tustalan tu sia le nei tusi. O le kerusiano maa o yoi. O lo o alofa iona tangata. Aisa. Tele na pala ai. Tangata Kerisiano, Jewish Christians, awo ina asale sauanga. O manatu ilanto toi foi le tu fa yutaya. Temi leo va lua le sauanga. Temi Roma. Temi foi le na tua ia e tangata Roma. Le susunu ina o le malu le tausanga fitu se furu. Tua i le au kerusiano. Fai fua. Le ai ia masiang sala. Ua tu e Emperoa Roma.
la latou tulafono. So se tangata e toi whai tau wina le tala le nei male tuspa ia mtau tau suafo Yesu. Fasioti. Fasala. Tasi lea lui. Lui mai le tapo inga fa emperoa. Leisi lui. O le lui mai lava I, yo lato lava uso. Sa wanga mai yo lato lava uso, tangata Iuteia. Wan lato manatu o le tapo inga sao. Ma le manuia e maua. Tangata Iuteia, o le lotu Iuteia. Ai, ina wa asa ho sa wanga tai o le lotu Iuteia. La na ina manatu nisi o le ila tau sa kerusiano ma. Li liu e avea ma kerusiano. Si le to e fo I avea ma tangata Iuteia. O le la vafe a ngai ma le sa wanga ia. Mai taimi lena. Tele au kerusiano sa sunu tu lou le whaafonga anga. Pa ia o le manu, le awhio atu ma. U mai o le tātou tu manu. Tu sunu tangata sāne toi whai tau as tu spa ia. Whainga taha I o iolu tau. Tangata kerusiano ia na, liliu mai lotu Iuteia. Tangata Iuteia wa vema kerusiano. Tātou nana, ta ua lapsus, L-A-B-S-I-S, lapsus. O tangata ua pala ai. Tangata lātou te ilo le me moi. Ai umatua fefe. Fefe I le me moi. Wa lātou vai usa waina isi o lātou tangata. Ua sili fo ia I lātou Savaii na peisi tangata. O malu lātou mai le sawanga I lātou ni Savaii. Tau tia le nal tusia le au e Peru. Al me sili ni tau tia. E o mai ai le so. E le o maua le toa le ntusia. E le o maua le toa le a. Tangata na tusia o na o le tele o lona alofa. Tangata sa fea lua luai. Ma ai o na uso ke risiano ta alofa. Tusia le eo tusia. Wa toe foi o isi uso ke risiano toe foi yo lato winga tuai. Wale ngata wa fefe le emperor Roma. A wa fefe ta inga Iuteia. Lotu Iuteia. Le alana lina tusi peltus. Ai, o le lope pesa fea lo lua isolo ia tangata nei. Ai ele moi. Nau ono no loto se ta wantu. Ta wantu awa ne ingalo. Ni ngalo le fatu tua le tua. Awa ne ngalo savalinga tangata male tua. Mea le lalo langi, the nature of the world. There is brutality. O le natura o le lalo langi, sawa. Faifua. O le natura kerusiano matangata, wa ilo manino le tua. Ono sa ye fa tupu le matanga. Fe so o tai mai si uso fa ma losi isi uso fa sava vali le asao. Ma na ia I o le nei, o ia na li lopo o le nei toa. A wo mai o tatou waso. E se le tō lo pu lou le nei toa. Toa nei. O ana upu. Tau loa e nofo mtoe au mai toa o Israel. Se fai mata iala. Toa na mali liu. Sawa ina. Foi la va engol tu silen tanto foi tawina len mai ai. Tala le tamo mose. Selma ne foi le tala. O tala fai mai o tama na fa e ina. Wa fai ma perenisi ma otol tupu. Ele sili ate ia fa e ina. Aisa. Ma ile uso, va ilon toto. Mo ilo na tangata mo ila le o polonga. Elena yel fa tonga la sone tasile va enga upu le lei.
Asi lea maenga upulele. Tu sial tu stana. Lea e Peru. Ele se lo tala lea. Fai malie mayale emperor worship. Tonu fo sio tato watunu. Someone has to wake up. Someone has to speak up. Someone has to do something. Tauna, feala tangata. Lisi foi leme. Tato fia maua ni toa le leie alu lofa moi. E uina tato le ifana nau mai ile manava etasi. Au le toa le na. Lea iai le toa lea. Pea ua ia manatu. Na la whana nau mai maritero tangata o Savaii. E ole mea o ona lea. Tangata lea. E le fia se pule. Pe fia sapi mamalu. Ta lofa i le vai atu le ala. Loa ngai iai na iona uso o lona ainga. Maona tangata. Palauli numeratas. E o tātou o mai. Se tātou vāwa ai, pe whape i a tai au. Pe ia o le lua afe ma le lua po le lua afe ma le tolu. Whaftaisi o tamā, te lenga tō whārunga matua, tua tō. Sio tātou tamā ia tui tōlu waa ua matua, o le tusalon malosi. Leo ngalo, lua afe ma le tolu po lua afe ma le lua. Malosi ia o whao ina o le whanua lea mātou i nei lata, Savaii. Fua mai ia i lafa mai o whanua le mālo e o au tafa le whale o lo, ngā lue vai ese. Tua i nāsai. Nea le winga le mea lea. Dei lope e whape nei, ana le loto tele tamā lea, tautoi ina atu lau o fionga le te akonto ina. Ana le loto tele matui tola wa. Pe nei o no folisi sala i lua i o lato ele ele. To tongi tupe sala i lua i lato ele ele. E voi na o ina te iawa ave se favose ua fiwe tawa nau tamalea. Fiu tawa nau tamalea. Tu ye tupe o mea uma. Fiu tawa nau tasi al tala. Dem vai no fia ele ele o matunu. Malo si o sawa malo, mai o fu al malo sa mai. Le vai na fa fonga mai o tato ainga. Ai tasi e mea o ona. E al taimi nei. Pe ia wale ai. Sala ilua. Siutu. La le ta o to oto i ngata i fali. I ele taimi to e manua e. Talo fai. Talo fai a tato. Palauli si sifo. Tato o mai e toi mā natu natu. Tato mana o mia ni toe. E alolofa. Toe i le fefe. Peola peoti. E le fefe i e mea. E alolofa. E alolofa. Manatu o le aunga nei aso. Se tato fili fili. Tato fili o fili filinga e tau ana wha mai le alofa. Tua ia isi mau mea. Au tato o mai se tato vai pe wha pe whea tato moata e au. Lau o fionga i le taitai whono, la uli al mani toa. Si au faltua. Lau o fionga le fonga le. Fionga le fonga fitalai. Pa ia lasi. Fa lupe o tatou vaenga fa ufa. Matou. Fa afta yatu. Matou te le tau fa o soso o tou. Na matou fa afta yatu. Mala matou te talo. Ia sanga tonu tai au. A wasi o tatou atunu. I lena o se tu malo. E lena o salafai pe na o polu.
Samoa atoa. Ia maua I lau tau sila se manuia o Samoa atoa. O aina I loa, no le tasi lea o tusi o lo tau whai ma mausa e whaavai ai lo tau anganga sa ili. Tusi ale toa le nei, toa e Peru. A ola na fe au lea, tutu mau I te tono whaingatā. Ia mao po opo ma mapo, ma ai le ami o tonu, ma ai le whatua tua, fe sili le tua. Ia umai ai lo tatou le iloa. Samoa wa whapea. Alu luma alu tua isa. Fe meme ai na yo tatou tangata. Leanga I sua malie pea. Nisi o upu mtala. Na esel man nei o le alofa e moni mfamaoni. Tatou te talo mona yo tatou tai ia maua tai. Tatou atu no. La ulie en mano toa man. Ma ia o le vaenga whai lau fionga fonga whetalai. Ma tau foi le te talo. Whai malu o tau whai. Si au ngatale. Au ngatale ngutu tulou. Tai tau tala. Nau la mātou te talo le tua. Tu mau pēr toa. O lo tau langona, tai nane o tau se ei mamalu o Samoa, ele sili lea. Se o tau o mai, ya, le tau ainga lea. Ainga Samoa. I mawhai una tātou filfilia ni a tātou tai e iloa o na fuafua ma whasoa. Pare le mawhai una tātou filfilia ni a tātou tai e mawhai o na mau ailu tātou fia ma le mautinoa. We can choose some leaders who can manage. But not all leaders can inspire. La mātou te talo lea. Tu maule, inspiration. Mo Samoa. Mātou te whaatai fo ia o tau maneia saunoanga. Maneia saunoanga tātou ainga. Maneia whautuanga. Tāu fiofia. Tāu fiofia le pelu. Nga wha Yesu aua. I o lava ia le la ungari. O lava le la unga. Langa lena se mai lau pese lena o whatu si o tina lena usu mai. Wa talu na sola I le lotu pope. E lau watu le pese usu mai, e nofa ma usu mai le pese lotu pope. La tātou toi usu le pese valu su maltasi. Valu su maltasi le tātou pese, la tātou pese ai. Ja, le ai se. Yesu mātou te whawhetai, o whai lau pole e o lai, malona, o ua e malo.
ia tua ile fa moe o se tatu tu mano ma o to fa ma o nat usia fo tatu le fa malo ya fai vi ingo le tua ngale le fo ia tua yo ngate te fono ma tatu va fa ia ilo na ngale le ne ia so ma fa mo tatu fa i le ta ma e ona ma tu se ia tu tama fa moe longo le langi Yuli walo maya mi fa'afu. Matu fa'atalitali atuna. Tatai o il ni aso. Maya vi ia la ufio neo. Matu stalo e ala ilo suaf pele Yesu Kirisu. Amen. Ua tini pa o leuto pe o upo e whai ta palenga le vai. Ai manatu foi ua tini o ma ua tili o. Ua whaafafonga le langi le au tau moli moli le nei tae au. Ona u manatu lea. O lea ua tu la whano la le upu fola fola le atua. Ma ua e fo I whanua le ia saa le whatautainga I le tala le lei. Tu sa le upu fola fola I le nei tae au. Lea ua suati ma ua sasaa mai I le maota nei. Le whato whala inga le taitai o le sauninga. Ona u manatu lea. Tā lofa. Ua whaitau ngalu sa le murianga pe upu e whailo ngata I whale. Ua tātou apo. Le tala le lei le nei tae au. A vea le whātau waa e whāuawai le whātau waa o le tūlai o pau. Momoli atu le whāwhatai. Ma le taele o mātou wanganga. Le ngata le afio le fionga le teitai whono ma le nei ainga. A o le tātou I tūmalo ua poto nei. I alo whangia e le atua lau soifua tului le soifua le tino lau sunga e le whawhengainga. Lau sunga tārsanga I tila. Ai mai se fo I le whaletua. A wale tau awa meina o le tala le lei a le tua. I le nei a fioanga. Ai mai se o le nei tua malo. E le aise manuia le fionga le teitai whono. Ma le nei ainga. Paulava leo la mātou te talo. Ma nu whaifo mai langi le ngā luenga. Mai le anganga o le tua to I ai lau sunga le whawhenga inga. Ia awani anganga se tele le ngata o le afionga nei o le tūmalo. Ina ia tele fo ni tupulanga le nei tūmalo ni o tō walo ma whanau a vea ma waa maipu a wale tala le leia le tua. Ona mātou whapelea. Upu are whai salamo a whapea mau te fia, whapea fia na whatino le mātou lo. Whale tala le leia lea. E le tau te tōngia. A le anganga nā le fionga le teitei whono ma nei a inga ma tātou uma. Ua whaatu mulia I mātou uma I upu tau o le mālo le langi o na mātou whapelea. O saunia le fionga le teitei whono ma le tātou a inga. Se eleni whaatau waa lea. E utu ai lo sā. E tasi le afe tā la. Ia. O lo whaasolo mai pēr le anga le lei ma le anga lofa o le tātou a inga. Tu sai o sui whaalioli. Ua tā pena le foe ma le pine a wale whaalanga mai a le atunu. I le nā masina o iai. O tau au ina nei mai le afionga I a tama le tāru sui whaalioli lea o le vai maunga lua. Mo lau sunga le taitai. Le lua se lau tā la. I le tu vai lava o le awosi taulanga. O lo tau whawhale le malu le nei le fioanga.
malei tu malo. Saunia foi e le sunga ya Reverend Mose o le whakasa ma le fionga salai lua. Le seleni. O ia, no whasa o mai. Saunia foi e vaenga whau whai le teu tusi o le mai tau watu o le su mai le sunga le whawhenga le whakasa salai lua. Tōru se lau tā la. Ia, o toi whaaloalo foi le sui whaoliori lava nei o vai maunga lua. Ia ngai a tama le tā, mo le sunga le whawhenga le whakasa salai lua nei. E lua se lau tā la. Ua tui nātu foi le teutusi mo lausunga le whawhengainga le whakasai foi lalo, mai le taitaifono, ma le vaenga la whaupuwhai al whatuatua le atua sa mo watas. Tau se lau tā la. Ma alo whaftai, lau tau talanga sa, au whaingaruanga Tofia le atua, o lau tau ngā lulua i nei, le afioanga ma le tu malo, lo tātou alala foi ma le tia kono katoliko, tau filo, o tu inatu foi i eili tolu se lau tā la, a warso soani pensino lo sa. Ia alpa ia le e whakasa Siutu nei, ia wa ma o le mativa, a o te langona, ia tātou mativa whaafsanga i ono le li ima rona file mu. E lima se lau tā lau tu inatu ma le pai o le tātou e kanesia. Ia o le lima se lau tā lau leo tu inatu mo e kanesia Siutu nei. Ia wa a ao ia i le fionga le taitaifono, le sunga lauli ale mani e toa, leo mai antu inatu. Ua tau ao mai foi ele vai malai a asiata tafu, ia le lua se lau tā la, ele ngā tia o le sunga le whawhengainga, ia o le tama tuai o le korisi o avele, tama o le lau malili ma le pua tau nofu, ia o le sa o ngā whatasi ai ma le vai malai a asiata. Whamalulu atu lau sunga le whawhengainga, ele nā tia mai manatua pēr taimia o tātou wa o tauina ai le korisi a vele. Ia malo whaftai tātou te manatua lea foi ele sa whawhai lele ai lo soifua ma lo wola. Ia ua mativa se o watali. Ia ua utu inatu tau se lau tā la leu tu ai lo sa. Ia wa o tau au ina le seleni mai le sungai alu filofi o le sui tau waa foi lea mo ano a maa nu melatasi ia mo le sungai a Reverend Mose e lua se lau tā la ia o le anganga fia lea o i mātou ia lo solo mai pēr le au foa i o le tātou vaenga whau whai ia e tutupu uma ia mea ono le fia o mātou loto. E le lau maua ne yaso, e le lau waso fo ne yaso. O tau au ina le lua se lau tā la, ma le fionga ia anapu tei, mo le whawhengainga taulangi i salai lua, le lua se lau tā la. Ua o tau au ina se leni ma ia ainu u mangafo, ia mo le sunga lava le whawhengainga, a wale sauninga le nei aso e toru se lau tā la. Ua sosoani mai foi ma ua foai mai foi e Paloas Towers o le sui whaorioli leo whaleata tolu. Mo le sunga i le sosoani katoliko e lua se lau tā la. Sunga le pali tongi sala ia tasi lea tamali o lea tunu o lo sosoani i le whao ina atu o whaasala launga i atunu ma mau.
A wāre tātou whelo inga tuina atu mo re tai o sauninga. Lua se lau tā la. Ia, ona whātai lea maso mātou leo le nei aso. Mātou toi upu lau sunga le tai o sauninga. Ia manu te le ina le tala inga o le finangalo le tua. Ia o ngā foi le ea le nei Palauli sifo po Palauli tas. Tupu ai le whaasiri ngā malosi lau sunga le whawhenga inga le whare tua ma le nofo alo. Ona mātou wha manuia atu ai le nei aso. Manuia tele le ngā ruenga. Fola ina o le upo le ola. Finangalo le tua le tato i tu malo. Ia. Pilava ona uwhai atu. Salo e sau se taimi ona o atu lea o se whaamatalanga alo ia e tūsa ai o le tu o le tātou no nofo ai. Ai manatu ai le nei vaenga o le tae ao sa le murianga, tua atoa ma tolo waa, ia e maise le ngu whainga tā. Ia o lo tau taimi nei e tūsa ai o le. E anga nuu ma le tātou fisile inga masani, e lawa no uwhai atu, o lea ua maua le saunoanga le sunga le taitai o le sauninga, o e pelu ala tō ia, e whai mea pupu. Ia maranganga whaaloalo lo tau taimili nei. Pāle lia kako i kumaro. E o aku nge i o whapea ua o kuau. Pāle. Ai au mai ala ko whapua kuanga. Le ua o ko whaufonga. Ia ma o le fwai mai kau. Le whanga solo o la kalame o le aso. O malu kawe, kaya beres. O le nganga mo molunga, o nganga kalai ku, tanga waka, o nganga kufoi. Ako kapo, ele bonila o kia, that place. Kai. O, kai. E sei si o io. E masangi ai upungei. Kuka whakonga lo sa, e pei o le kala e whai le awanga mangalo ngai kanga. Ai a awha inga kala pipi sa moa. O le waa le kama o laka nga mua kai malai kele. Nga ifo ai le kumalo nge ya fua i lawe le lea. Sa feku nga ifo ai whamungi ao. E pei o le kala e whai favor se unga le fingalo ko i lolo. Pe alo i kua longa wa pe alo i luma. Aisea, a wā o aso whapengei, ua mapu e poe, ua kuma kila, ua kuma ua lunga. Mai o kala lava e whai li se unga. E le ko iaia se li seu, nga ke seu ka fi lia le ngaa. E le ko iai fo se kaukai maka pala, e koe ka ele pisi aso whapengei. E mafua isa, e ka kaua ele li seu, o nga seu makakoanga, a wa o leo wa ifo le koanga mafanga, wa ifo le fui, o lupe anga wao ese, o leo wa fui whakasi le maukanga. Se ua kala le malio le kai au, e peo le alo kamaikai, o le kuia kua. O lea, ua kala lau le lei le kai au le ngei. Ua malo mua e peo le ngoa ipo le kua kaua o ngā whangua. Ai a koa le masinga e peo le ngoa ipu e kau mawhai le vai mangalo. Ai whai mai le kalama le maua sa moa. Au mai a kua wakasi. A wao le ngoa ipu le kau mawhai le kuia kua. O kai au whapengei. Se o le wa a koa kupe le whawhao. Wa a koa kupe i le kaulafonga. Wa a koa kupe le whala. Mai le aia se koe pao fa kupe mumuli ai songa fa fie loa. Ai sea. A wa o leo wa si mai le whala si inga ka. Ma fa ma lo mai le pa ia le kumalo Palauli momoa. Pa ia le aia inga. A se fa ukakanga o ya nganga i malai. Ma se ko fa alu ya sale mulianga. Wa fe kawi whala.
ua whaafea ngai singa ula pei o le kala e whai po ma se me. A o malai kele nga maape i kofinga a wa o lea wa e papa a o lei kua le maokanga. E le suaku o le vaenga whai o le whaakua i le kua sa mo wa kasi fe mai e uia inga ko ese ingu poko masalafa ingei e kasi ale loko. Fiaku le fionga kai fonga sunga laule mari ko fiaku fonga kalai sunga le pali kele le lau a fonga mane malu o sui e lima sulma kasi o sa mo pa ia. Ai pule mku mo i ko mala ka wa inga kai mal va fonga ki kama mai inga kama. Ai le ngalo lo ka ko uso i sai. Le anga kasi le ali kasi le ofe kasi le siapo e kasi ko ala fa au kama kulou pa ia aso mal vai fonga fo mai kulangi ko mala ka wa sa ole mal ngi sa lu ka ngangi la fio mapu. Aot pa ia lasi mal ka po inga le moksa le fio la ngam kasi sua li fa kui ka po inga koko ma upul mangu kele pa ia o Samoa e a fua mai lava ile pai valor kui mangu a se ia pa ia le fale papa ngai le ala ka wa e fa pe ai upo le kungu ngai kali ala le aku ai au le ngai lawa ka mai kai e pe ola o ko kofi ka au ngai feo yai se wa malu ka we wa mangu ko au wa fa ku yai nguli pa ia le ku malo mai lava i mua va ke vau se ia pa ia nguli le wa king ka wa le so le mau kanga ngai ava kele o kala kele o ngafa ava sa ku la afkai ava sa fa nga sua ava sa leo ai ia le ku malo ai sili nga luenga le ku ava fa mai le wali ia ka seu ava sa fa polo fa me ku mo po e mo fo lunga nga fu ava le so nga kala wa kala ile so aisa o lo ko sila ka ke fongo le fong kalai malo va nga fa fai ia sila ava sila lofi pa ia lo ka ko va nga fa fai lo fionga ka ki fongo lo fionga fong kalai mamalu kai ngange o le sui mau ki ngō le kumalo ngi lau whiong mupora. Ia, kau kala i awa ia. O awa o le ngari kai au mel pai o ainga. Usu alele mausu wha alo ngangai maunga. Wha ko kanga ya sali muli anga ya la unga Samoa. O leo u folfore ngaku. Se fulu lupsinga. Se fulu lakas. Awa felfele, awa fela fuai. Awa o kaua. Ungore sama ki maki mai vasa. Makungase o leo ua mango fa la lei. Ia, la fa il pule le mwenga. Se sa was kama va mulmu. Paf kaile kama nga luenga kai o sa nginga. Esel ma ngai mo le mol fa au ai pai linko. O ngi ka le ma ma fa sa mo. Ai fa kaile fa au ngi yaso. Yo. Ea, awan ka yor sa nginga fa ka kele lau sungal ka ma nga dunga. O le mangui o le vanga fa fa ngai. Upu foi masangi ma ko kula fale se mele lei o ila ko e au mai le fe au Yesu. Fa ka lau fa nga dunga. Lesi avale lesi lu pisinga. Ke a ia le fe au mai se lai dua amol mole. Lesi lupe singa lea, fai maa ipu, fai fe au mai fua lalo, fa amon muli. Ia, kai au ngai malai ola mga fonga le fio mai o lau fionga le kia kongo le ka le sia ka toliko, pa afkai kele le fa malmea. Ia, avo le fionga i le kai fongo. Ya, oleng sa ngoa ia, sa ngoa kai or sa nginga. Pa afkai kai or sa nginga mo ang kakalo, bo umiei nga so i fualo uso le asia kakafu. Ya, pa afkai la usunga kai or sa nginga. Ka ko kumalo ele ia mai ngilo ko va ngilo, ai ko silfio ko. Ol ma wa lungo fa lo le so, avaler ka ko kumalo. Kai ia, kawang fai kawang iai po whenga mako kuwai po nguli. Ia, awa le whionga le whonga whongo. Tunga pari keli. O awa lo koe, wha maruru kako au malanga.
O le la ave fai mga pia, fai ma voso, koe kaliu leu koe kumua, fa afkai fa kupu, fa afkai fa alo, fa afkai fa ko fa la eva le so. E vua. Malo fa aftai le unwenga. Ia fa wa pere tu la ye sori tuina le ma walunga o le tato sile fainga le ne yas. Moli tele atu le fa aftai e tu sai fo yo le fa lo nga ma walunga le pa o lo tato tu malo. Wale li taia o le fa wepa ia anu tamali mo le usua le fa lo alo le ne yas. Ona matou fa pele a lautou pule le fa aftai tele lava. Ma pu le aso le ngata foi o le fa fonga le uputau mule mole le atua ia a o tatou wanga masani fa le nganu. Ona matou fa pele ia o faiva o pule o faiva o fa alo. Masani ai tatou ele tau fa ilo foi le ai tu mawalunga lunga le maunga. Le o ta ele se ta ele pepe lo to fa lo wale ano tamali ona mato fa pelea ia o sa unie lo ainga se le ni fa ta va ale a war fa lo mo le ta sila fetala ia fa manuia le tua i te pau a me se fo fa lo podu to fia war ta to tu malo tu sai o le vaenga ta ua tatou fsil fainga le nei aso. O te manatu wala o lao i vasa i asu i sui. Ua tua au mafua malu foi le tai o le tui atua. Ina ua mati e le lau mea o le vasa. E le ai lava seise e tau paleu u ma le fina ngalo o le tua. Lea ua tātou moli mawina le nei aso. Whao popoina o aso lo tau soifua. So uola vai au se soifua le fionga le taitaifono ma le mamalu o le vaenga whao pufai. Pela e fai sa tātou whatau whawhalu polu. Ai pela e fai so tātou wāto to'o ma le matai sau o le fuafuanga. Le alava o tātou talitonu lo na alofa e tuli lo ai tātou sa autou tō whawhale pō. Le awa surungia, le ele le alofa ma le anga le lei o lo tātou atua i le langi. Pa ia o le tātou i tū malo, e le ngafa tau limaina e au nei o lo tau whengainga. Te whaftai le atua o mai lo a inga le nei. Lo unu le nei. O le anganga mita le ia te au nei. Aisa, a le wafio mai sa la lu, a war suafa muripola. Susu mai au mare sulu, male ota. Maliu mai lau fitalainga whato afe, male nuu whainga tā. A fio mai le lai ta whea malo sina. Susu mai lau lua ia li o li of pai. Maliu mai o e tua tō ma tōle waa ma le mamalu ia sale mulianga o fale o polu o tō finga. Fio mai lau a fionga whatupu inati ma tua i au tō. Ai are whare se furo pe se whea mana ia. Ai ai la ua na tai ma upu ia te oenga ngai malai. A fio mai le tele ma le au pepe maliu mai le whale lua. Fio mai le matua tau awa mea ma le uso. A fia mai sa lilo mai ava, le tuala ma vae ma liu mai le ai lawa ma le mamalu ia te oenga ngai malai. Fia mai foi sa valasi ma le matua o toilolo ma foa. Su mai tau la papa o le ano fale o nuuli ma tu loto. Ma liu mai lau tau talanga faiumu. A o le malai ia pa ia mai e mamalu, wafi fia mai a inga sa le murianga, ma le mamalu ia te oenga ngai malai. Tātou ave le vi inga i le atua, le mua ma le whaasao. Wa tātou whesira whai i wala o whetau so i fua pero upu i a le utongi tu paitea. Wa tātou fua tia sangi fo i malae ina ua papae ti ai urupanga. Ina ua pupuni vai ali a tatala vai ola le alofa ma le anga le lei o le atua.
O te manatu la o le ale lepa ia ma le ngatete le tau wa ina ua so walo to lau le nei tai au. Ai lafo fo i tua aua wa taali i le ngafo le tua ngalu. Ina ua i ite iai le tau tai o le tui manua. Ai ne i se lili a fo i le ta whailo na ngase lea o langi na ia moa. O le ta whata singa le nei tai au le mamalu ia te oe Palauli sisifo po palauli nu mela mua ina ua whanu mela. O te wha pe atu. Ua leo se tātu malae po se tō whale aunga wha uri uri tō. Na mato fia api ale whanga ma mato fia aua i vai o le matale i pata. A lea ua tini tau wao lea so. O na mato wha pe atu lea. Nei whesiringia po ai lea. E vavao le ele ma le malai le nei. Lea ua awhiwhio mai le tātou ainga o le whātua tua i le atua sa mō tas. Ua awhiwhio mai le whionga le taitaifono ma le whionga le whonga whatalai. Taitaifono le susunga i le lauli a le mali e toa. A le mamalu fo i o sui whaolioli la o e tā pena sa ili se file mūmo sa moa. I le nā masina. Ona mātou whapea tu lea. Mapuane ia iau se tanga malu ma lafo le taula i malolo. Ai vala watu ma le whaloalo lau fionga le taitaifono lau sunga le lauli a le mali e toa. Pe ai se a ua tātou soli ai ele le sa le murianga ngā e malae ai arpa ia i ainga. Vala au ma le whaloalo a fio maia te sau noa i le nei aso. Pale nganga whaloalo. Te tala lau whafifonga. Mapo lau sila, mai a tātou apo, whata singa le nei aso amaia. Iau na tātou wafifi leo pe o upo e whai a tafa i whale aliki. Tātou wafifi wha matalaoa. Lau whionga le taitaifono a whio maia, a wā aunga le nei aso. Ia tuato e tanga lo tusi o ile so ai fe mele o pol tusi elena me ai o la tangata o mana faile mato talinga sua o se fa au sinu me la tasi lea ma le mato vai salo nel taeo fa lo il tato nu e o pol la ngai loke ro me ai e lei se ko fa longo se lau o mana tu lea e il taimi o lo no winga ato e fai lo se si me ai o la tato tuli mo moe uma o lea ua a vatu le sunga i le whengainga tu tasi a tu mua mpule. Palauli sifo o le viinga e fo i le tua. Wa fo i ora na pule fa soifua o tātou wheloa iai. O lea ua tātou momoli mea i le mea e ona mea. I le sili i tātou au auna i le tātou mtai. I le sili fo i mea na fai i le na fai a mea. I le sili fo i le ipu o mea i lima na fai a. O sa moa o le ainga. Pisila fa i uro ngafa ma i o ngafa. Ma tā vai ma muli vai feta ia. Fa mai le tala al ta malo au fonu se e ilona to lua o sina la lo futu. Sau e le vai. Halu e le vai le fale. Ai la to pon sa na to fo mai leo lo ta o lo to fa ta mai ta. Na tu lea wa sale mota. Sale lawa o sale sami o sale lele. Ai se leo fa sa nga isenga ule le so.
Ona whela leo te maitai, whea melto ina ilana whanau, o tae māma tila whainga. Funae, o tala lua lo lua pou whita lai. Tau tua nāne au sanga. E o lua matau I taua, ai au lua whaaloalo I a Samoa. Papenaso mātou langona, Palauli sifo, ua tātou whesila whai I le nei tae au manino ma le tae au tutoa. O le aso na lupe, o le aso na whaalangi ma le aso na tatalo iai le ainga o le whaatuatua I le atua sa mawatasi. Ia se I maua se lao lao tātou te toi whesila whai ai. Ai sea, sa tia al malanga. O a tātou upu na tātou tu talai ma whaile whengainga na osi. Le lua awhe lusu tasi, tu ato, o mai nā o. A ua tau te masar salo, o le tu mā lore nei, e la lango le whainga mā lo. E le I fua le mātou whaipa. Le ala lea le tātou tu mā lo. Po a whainga tā, malu I tau le savalinga, tau ana mātou o mai. Pe manuia, pe whaale tonu, pe iu I puapua ngā, tau ana mātou fo I mai. Aisea, langa lesa au tau tāpua ia, lo mātou wala whaipa. Mātou tele I o fo I male masal salo, aisea, lo tau sauno mai, muli pola lea e whai mautou sui a wale, pa ia o le tātou pālemene. O lau tau sala whasau, o wale pa ia o ainga ia, tangai malae, tai nane oe le whale upolu tō whinga na tofi ai, tofi le tupu te whai whaa. Fonti. O le tai au male aso, ua mātou manatu le wafi o mai le whonga whitalai. I o mai le sui whonga whitalai a ua pāu. Fia o mai le ainga a toa luas fulu mātou. Le ntu toi I le whiwhiringa sa moa. Le whiwhiringa sa la whai te fulu fitu sui, tolu ai tu malona sa la ese. Aisea, o le latou le mana malama fo le nateimi. Le so, o la sau tau mai tau le matou tāmere sanga, wha solo ia Savaii, le whatuna. Dango le malo na tū watu I Savaii. O le fina ngalo au tasio, pule ono I salawhai. Tapa au mainga, mai fea. Mai le whawai papa na whai o tātou mātua. O ele o aina laina I le baloanga. Tau sala o papa. E luatua I nei taua na whai. Whai foi malai o le maa e ae. Si o le whanua. A wawhale u mautuang yangi. Tai nane malai ola mana whanga. Tai nane le pa ia mawalunga. Mea naifo I eltala le lei matangi u whenga I maleta. A whaifo I tātou te saili I aso taua ma aso whewhuri tua inga. Ma aso tātou mātua o inana ma waito whinga o le tunu. E aleina ma fua ainga ma lātou tama. Tama mo lātou ainga. Leo songa tu mo ma pule I tu au ma lātaua. Ainga I le tahi ma le wa au fonti. Alan mea lofa le tua. A mai Yesu e whai mo tātou whawai. Le tātou te malua I nei. E le ingata I nalsa I linga ma loa pule. Na mata I le maua pule. Le maua pule na saili ai ma lo si amani o ese. Tu mai sa moa se fau. Fau e ai.
Whau e Samoa atoa walau pule. A inga matama ma inga matua pule. Tupu mai tamali in whai launga. Whale tua matausi sa wao matamaitai. Pei tai o le tai aole nei, tātou i tu malo. Lauli sifo, o le ingoa le nana whaavai e le tātou a tu malo. Wā nei, wā matana whaawhainu mela tātou. A whai o le whina ngalo le atua, tātou te whaafo ia le vai i ni mea na tawhi mai ai. Tātou toi fo i wha malu i tu malo wha la whanga. O le porokiki ma le pālota e umatai ao. Ao tātou so tanga ma a inga mwhea osi o sia inga. Tāu te hoa i tunga mau o whai. E le whau ia sa moa whainga whiringa pe a whiri tanganga tai tai o le tunu. Aisea, e leo se mea tātou manatu iai. A laltala matua, nsu ea malo. Tau ia ina whaamalie le malo au whatasi. Whai se pālota. O le pālota o le mea whau ia tātou. A le tō wha maari e toa matamasese. O le mea whina ngalo iai sa moa. O le mea nai whai. Mai whea. Mai lava. I sao a inga. Matu ua a inga. Mamatai tausi a inga. O le tātou wala fua le nā. Le sa tātou whiola mai ai. Ele alu oval tupe oval malosi oval poto sau le fa mai si atu lo na si de fia I lo tau pa ia malo tau malu o lo o tau tua tua vai o tau tua malo a wale tau singa o le tātou I tu malo Palauli sifo ele whaangalo le aso na matu o mai lua fe rusu tasi o sau wha inga nei ilangi fo to fa matua. Pato tato upu nei na fai. Tato mali lihe. Tato sui le malo ono mewa tupu. O le malo ai. Le malo foi sa tato ia. Te lua le. Sa ai filo ai fo e fai masui o tato I tu malo. Aia. Matana matou vai o le to o ngā tasi le futia ma le umele. Wha vai popo na wha vai ai le vaenga o whena amatai. Amatata fo I nei. Pāle mi ai wa ai kolone o le aloli. Pāle mi ai to o li I a tofi lau. Na umalon na tātou vai a loa sui fo linga. Pāti e pui ai a tau atangata awane. O ta lepe a tātou wai a te tau I whea. Le kālesia. Le malo, le wafa a whenga iai tupulanga. Ma le tau a venga o le tātou tū ma le anganu. A tātou mamalu ai. Ui o lea. Na tū le tātou whainga malo. I ai le tua. Ona o lau tō whitwhiringa I amuli pola lea. Mātou wha malulu atu, maso asu atu vai malu I puenga, po la sau si sila I ngā luenga na wha tino. I le nao le tolu tau sanga. Haisea, o matou mau ese le ala. O ai wale o to tonu o le waa, pata whea. Pule la tou, po whea ngā I ai. A le a fianga ma le onga I le ainga. Tātou I tu malo le ala leo le matou o mai. Kei toi whaatū le whanga. Toi tala le la afa ma le la whala. Se toi whaatū le to'o le savili. Ma toi a mai lau tau whautau tanga. Po le alisi mea la whai. Ko le tātou I tu malo wa umana tofi. No le tu malo wa umana tu mata manga na upu o le tu malo fo I wa lava lana tautua mo le tunu pei tai wa matana le mana ia lauto sui
Na mātou wo i te tonu whiri au tasi vai ngā whao whai. E alu e sau whai a walta mau a ingo le tunu. O le whatu leo sa moa, o te mau a inga ma tupe. E iai se whaalua whesasi langa sa mātou tau whetalo uma. Po ai minista, po ai whongo whetalai, po ai sui whongo whetalai. Tali nā mai e le atua, le na iei tō whingai. I le whaingo whi. Ni toi whesu ia i tupe o le tau la whonga. Ave ese mai le minista o tupe a e toi ave le simtanga luenga. Le aiso mātou loa nei me uma. Ha malulu o tuel tātou tu malo. Wala sau mai tau na nei meane wo tō sisila mai. Whesiringia pe aise a. O mea sui o ni mea o ngaonga u whale tonu. Ha on sai. Tāna unau ia tausir file mu langa o le tātou anawane nā. Sa ili, ilalo, malo. Loto no sai. Loto tele. Ma loto maulalo. Pei tai wale ngata i. Ko mātou wa i tā lofa i whātua tuanga Samoa. Nā mai. Toi whailo malesi mea siri na tū ngā atu. O whatea lo lautou sui man kapeneta. A te atu ai mau. A te atu ai mauni semo. Toi lupe. Whape nā mau. Leo talaki. Ka iai al tātou tu malo. Nau lea tua na te sila fia le mi o tonu. Lea, aisea, o le mātou tūlai. E whesilingia langa e le te tau na mātou nofo pel whea au al tai au nei. E tau na iei te ngata e whaleo. Pea whai wa sipa le la manga. Sala al whau tautanga. Aisea, o le malo na whiri e le tua. Ma le malo na tusi lima i aisa mo e tau awe sa mo le nino foinga. E uma nei, de tolu tau sanga, wa tolu se fulu ma le lima, i tu malo uma o Samoa. O le wei te tonu al fatu tua i le tua Samoa utasi. Kato tu malo, o ne pine le nā. Pine nā o lautou te talo, ma lautou tapo inga. Mātou te iloa, nanga ere whaingo fia taimi o pōpō, ngā ere sa o vol man fau, ere o mātou fo ni atua. Mai sa mau wale umaya. Mau wale umaya. Nā matanga alwa anga whau whai. Le to tele nisi na mataina. Le whaingitai no watulia se fo iau malei pipi mo mua. Tuli au fi naunga o menei. Tuli au fi naunga o menei. Nā vese le tofi o sale aula. Nā whian whaile mea mata vale whapene. Sale aula e ono iai pule o le tato tausinga. Han meu fai fa pesa vai. Ya vese le tofi Savaii ai fa popo tofi o polo. Ua ave fa fenga ingal va msinonga. Tatou toi fisiri ngiel tatou fa vai. E ha, o siri tupe. O e tau toi a mai la fo ngā fai fe au. E toi fau wele mau pupu lei. O le mama, ua folo, tu lou va fonga le tunu. Awala mamafa ia. O la fua ia na le manofo ai. Lota taimi i lau ai to tonu al palemene. A luatu ai otia i fail na. E ale lofa o le tua. Siri sio tu ma lofa mai alu e fai.
O ia oel matou whamanianga sa te puam sa male toa. O lea o whai. Ha e manuia. O suri wha vai o le vaenga wha o whai. O le pola lea. Pau leo le tau sala ta maita ina iai la matanga. Tō lua, tō tolu mātou. Ali. Pau leo le ta maita ina iai la matanga. Sana maia whautuanga whātina. O ie o ngal manu lauti lea o ainga. O lau ainga, o lau atunu, o lau anganu mo le tato wha kerisiano. O le tato mtafa yoi tau ave vatasi lea. Taisea, o lava foi lona soifua ngalue tono le tunu. I me wha mau popo ai ainga. Tama, tina whanau, ilunga o le tūlanga o e pupo ngatia. Ma le tau mwhainga sa ili se vai fafo. A wal wha foe ina. O mata upu tū lai mai te tono si a tātou utanu. Ia, le tātou tū malo. Mātou tele i o mai whaini vi inga. Na mātou o mai e wha maluru atu mwhaftai atu I lau tau tāpua inga mau. O wāle wha ngā solonga o le tātou a inga o le whātua tua I le tua sama o tasi. O le tātou tū malo, I le sei tū malo e tau wha matalaina. Mai le amatanga. Tele, ati na e te tele, pisi nisi mala manuia. Tasi le nei tū malo sa le upua lea tira sile isa mua o le taulanga lona lua o le apia lua mo se la fai. Ka iel tato wafu I na tōtu silfia. Ka iel fo tato tamai valele I nei na tōtu silfia. Pisi nisi ala manuia ma me uma sa I nei. E pe walu alu lava o tau mou watu. Whawhetai I pa ia man mamalu o tātou tū malo. Olo o Tofi naupea e o mai le so. Whawhetai le loa. Whawhetai mo pisinisi taha, ngata taha whao mai whafo. Whawhetai le tātou nui tanga I le vai pe o le tātou blowholes. Meise le tātou whātoanga vai le I le lata plantation. Pēnā fo I le tau mwhainga o le tātou wafu. Ma isi me o le ua umana fo ai le whanua le sa iai le o fisa o whaatoanga uru teimi. E ta pēnā inisi au tau maketi ma me wha le leia le tātou I tu malo. I lalo le tātou poloketi miliona. Siutu e le tau whai atu. Nga o tau le tau te lalanga ina le mea sina le atunu. Siapo, ma mea mea tau lima o mea sina le atunu. O lea lava e lea lau tau fua I le I e sirina ma mai I le so. Ma le mātou mai tau. Tele ma le anoa I o tātou poloketi ta whao mai mō mai whafo. O le me pito I silina o na tū mātila. A wā o le tātou I tū mālo o le atunu uola atia. I tū mālo atia e. Whai whare piriki, whai whare tupe, money transfer, whale ainga mea uma o lea e nei. Pāu ala mea mana o mea, to e au sina fso soani e a ngai a I o tātou tangata. E ati na e tangata ia. Hatulanga le tātou mālo le tātou tala le tupe leo mātou mai mātou. E se lau miliona I le 5,000. E tua uma iai lātou o loo whai pisinisi tau whaletari mālo tau atiae. Tai 2 miliona. Ile tau sanga. E anga I uma iai. Tātou mataanga uma le whau I nei tātou tala tu. Mea uma ngata ai o tātou tau mwhainga e mau ai tupe fau mo le tunu. 5 miliona o le ua ngai e ta pena ai le so soani
mo i lātou o lo ngosi me tau lima. Ngosi o loa mo le au inatu I fafo I atunu mamau. Nai tau te iloa o inei I le tau whai atu. Ula, siapo, tonga, me tau lima ese. 5 miliona, 10 miliona le tau sanga e anga I tāl sanga. Fau, pisinisi fau, tangata fau, wa lewa na nau e le mwhain whai. Ia, sanga ia e o le tai. Leisi 5 miliona, e whai ei tūlanga o lo ngosi. Sua upopo. Whalau mata. Toko, koko. Ai tau si fia o tātou I tū malo nei o tātou mea na e masani la ui fafo. Popo, koko, ava. Mea ano, so se mea mai le talo E tau tā mu ufi. Manioka, ulu, whai. So se mea. Iau tau mana tua. O le taimi o wā wasa mana Ia Filipo, ma wha so tau loa sem saili. Sai e me nea. O le tasi le sene, o le ata o le niu sa Ia lunga. O le 2 sene, o le ata o le koko. O le 5 sene, o le ata o le fala. O le 10 sene, o le ata o le talo. O le 2 su sene, o le ata o le ulu. 5 su sene, o le ata o le fai. Ole, whaato muanga le nā, ata mana mua I malai le atunu. O le tātou, ati nae, ma le tātou manuia, o tātou ele. Pe wā matan tātou whapei fo wā. Tātou wola whanau rango. Hingo fiang si I telefoni, sān. Piro le mōli, piro le vai. La fonga le vai au, le lofo le vai au, mea uma. Tātou wola whalango lango I atunu mau. Ai tau si fia. Ala whawhea le usu. Whawhea le ti ngā o ngā luenga e usu I taia uma. Alo mo whanau ai mai se sa moa atoa pitanga o lo I atunu mau. Wa manatu ai a mata nei. Atu toe liu to wha. E whai le tiute o le malo. Lewa mai le sosoni. Ai whai fo I le tiute. Ar tatu tu malo o le ngā lue. Ia, tu lau lava. Ua matua I tātou manatu I fo lava. E leo ia tātou se malu siang. Aso ia. E 5 onos furu pusa talo I le va. Sala. Aso ia, sa whai pusa wha. Aso ia, e asu I tu malo le taunga le popo. Whaalar koko. E mei se mea sa whai wane. Se aka koe vai lumo sea inga koe wholang koko. Se ta toe vai ua toe pusa se o ngā muka o popo. Wa whiola mai tupulanga I aso nei. La tau te lei loa o tau wa au e pūpū mai ngai fise popo. Mo paku amol papaku e amol popo. Ale maule ai pot le karinga. Ia mwhewha I ma le boom box. Fōringa ngā le kaimingi. Nano whapena atu. E tātou tue tū al whangā ma te pale ata. 5 miliona. Le whaua wha ma mulu mai mo le au whai whātoanga. Au whai whaipa. Talo whai wo mai wo maliu le. Tangata lea sa whaiwhaiwa I nei tātou. Te hawhi pe iai. Te wana tupe le paelo. Lalolo na moenga. Tau sila le maua lungo le pitangalu ai tanu. Tanu limba. Talo whai. Ufai ei ono sai. Sai. Kiki aka ko. Sai. Sai. Tau tōna o tō alo o tō ina lea. Ma ai le mea lea wani matela me pa lea. Umantala noa tō e whaavava te tele uma tō wawa. Whai le wafu le sa la o tō e popo nei.
Ina ia aua, e tātou wola, whaalangolango. Pau whaingo fie te le upo seu kaun kāsoi fuanga. Ala na e fia aio oe a. Upsao, la me te fia tau mawhai fua moa palangi. Malo ngase ngase. Whangau moa, whangau poa, whangau pofi. Tō ia lava o me tō. Whatai taita miti. Aia, ua mā losi tātou tūlanga lea. Siringia o tō pe sao o pe sei. La tua mani ale a fo tātou a ingolo ta apel lalulangi atoa. Tauna tātou tue tiro a po se Samoa lea na tausi mei tātou e tātou mātua. Pāwhitai le li, pāwai latou teimi, i le whengo fie. Sa pefu a kuale a wala le kausa le longa. Pefu i fofo mako piko e kaule kōkangi. Ale ai, sa wheo i atu vai i le wafu lesa i. E wafu fo i whangamalo. Wafu ia sau. Ea, o leo lati na e nao tātou ainga. Ka tātou wolai. Wāle te minne. Anga asua sua le awa whaile mū. O mai ngofo ngofo. Wala auka mai ki e lafo mai se mea. Tātou i tū malo. Wale umana nofo inga tātou ainga. Toi rua miliona tō tūperare e maia. Aisea. Wa matou mau ese. Ono lea. Wa matana whaari le pawa o tupe. Ko lala wha iunga nofo inga. Luas fulu lesa wha iatu. Tai matou le whonga whata lai o le mota. Nāle whi naua pāli e. Ho mai tai aole nei. Ho mai tai aole nei le luan fo le whonga whatarai. Pau ese me tō tino le mano. Tau e whiringia le pule le wā nofo tolu na whai o tātou mātua le whawai. E le whea ia ai. Le whe sopo ai ai whe tausi ia i le wā wha alo alo. Alan me le whai mali te minne. Wa iei le sipu le whau lau wha la mai. I le sopo le tai le sopo le pule au pule pō. Sa moa le na whawai o tātou mātua. Ia, on sa il tō miliona. Te loa iei nisin tō mumu. E tua i le tō mumu. E vai o tōu tātou i tū mano. E le ai loa se mea, e le ai se mea le leia au noa mani whawhi tauli. Lau te lopi tōnu ula sirin tō mumu, au kere whai aku ai. Langa e kumu i o wā inga piko hunga. Pau ala upu whai mai, se ongo sai. Oi, ai sia manu au, ia o ngā whenga wako inkupe ia oko. Tātou i tū mano. Whaavae na o tātou ainga le. Ploketi a mata. O le ploketi leo le ploketi o a inga manuia. Lal tala le pese atu le paleo mal pole una wau mal palota. Ele e tupu. Ele fain miliona o whea mai matupe. Tātou i tū malo o le alofa o le tua. I leo le vaenga whai. Nau tupu. E ui e 3 miliona. Nau au tau tau mamafa le 3 miliona. A fa wo to va ai fu va ai o ngā luenga. Nau tō sisila. A whai o ni mele lei wa tupu le 3 miliona. Vi ia le li. A whai o ni mele lei na whai le uma o no sa. A whai o mele I whai a. Talo I le ri e il tai a whaupe a uma le sulusu I va o kuso. Poloketi lea. O le poloketi o le fatu lea o le ainga o le fatu tua I le tua sa mo utasi. Aisea, o matou va ai o le a wala lea. E toi a mai e le tunu e ngāru lue fatasi ma le malo. Ma le kālesia e tau te toi u na I le tunu. I le mea le no fasa atu ai nei. Sa moa o le tunu u fai taulanga. O le tunu u osi taulanga. O le tunu u le ola whalangolango. O le tunu I fi nau o wale manuia. Le lau tātou I te mine, u fina ngalo tātou vāenga whai. I le alofa o le tua e tātou tue tau nuu tutonu. E si il tō miliona I le 2 miliona tāna. E se mai ai maisi mea no tō laulaua mō atu. O le whatawhiti rena.
Al taualunga le walu atu ia tātou le mea. Tātou i tu malo 2 miliona le tausanga. 5 tausanga, se 10 miliona mo le tātou i tu malo. E la fau tu e mata ua tu e saufo le pese. A o le pese ua matua le tu e fiesisiva ia sa mo le tau whaleanga. Ai sea ua malama le atunu. 5 sutasi tu malo. 5 sutasi fono whawae o leo whatu. To sisila, to e wawa ai, to e palpale, to e whatu langa. E le mawhaina to e suia i tua le mea lea, o leo wa tai i tu malo i ala tau la vatina. To te reto e whatel tali se longa e malia le pare mia whaka a whaisko o wala. I longa e malia ka pingeka whaka a whainko vai mungi mea le ai. He wa mal tupe. A matai. Lau tau wha mua i mea le tau te sirifia. E mua mo le atina e ngol tātou tu malo. Whai e lau tau pule whasoa. Whai e lau tau pule le lei. Whai lau tau lufi me le lei a wale tunu. E no whatu mua. E le ai, se mea le lei, e le aini lu i tau. A o lu i tau, e ma whai o na fofo. Tātou i tu malo, lewa o whai atu. Ngai nāl tau whāma le whau tau tanga. A tōm tolo waa sāre murianga, o mea ma whai o na fofo, la mea ma soa le pule. Nā wal teimi o whai ngā malo sā pule, ai tātou i le pule. Malosi le opu. A le whai le mea lea, e le wakua se mea. Wa mata na mamafa upu i whawhengainga. Mamafa upu i tamaainga. Mamafa upu i le atonu. Se amata ufa tolo. Sa moa, o le nai utu wa au le pule ato toa. I le whamanuia mai o le atua. Whai le tiute le malo, o le al tiute le malo. Au mai mea e whaatino ai utu mana onga. Ma fu angana le mato mai. Men to fa, men fa to tanga. Fe tosi ele leina o le ati na e fa tasi o le tunu. Le wa ele ta el nei. Pe no fa yat, no le upu le a inga, o le upu na to to ile fatu. O le fatu tua ile tua sa mo tasi. E amata ile a inga. Tama tina fa na fa solo i lava leo au ngā tupulanga i lato whanau, ma whanau a lato whanau. Fa solo i lava leo se i o le whaavavau. A whai e maitanga se tina. Tina, mai stato pat tele mo le tau whai ngā tina. E ui aina muli whau oto. Ia o tau wale o taitaia me umal vai tau nei. Awa fiu lab vale la urile uma kasi ala ufari ko mun muti. Ainga, tato tala no ile ainga. O ai le tato to ala fa autama, fa tai o tato matua tau singa. Tau singa mai taimi fainga ta. Le tango lima, le mati tipa. Aya, ese lo tato tino le lei, ma le la le lei. Mai fea, i o tato matua, o teimi lale nei, o le amatanga fau le nei, tato tu malo, this is a new beginning. So se tina ua maua le maitanga o le mea lofa le atua. Mea mua le nā te tau ana wha mana tu atu. Anga le ua matana mai ana wa tau le si auri pese masingi fai pepe me le la fai. E le ai, o te fautu atu, a e mafau lo whapena o te tatalo i le tua iawani mo sau pepe. O le mele nei, o le mea ia mauti noa tu maua i fo i male tatou a inga fo ina. A wā fo i, whana whanau i le mea mawhaina e tausi. Nau e sirfia. A e maua loa tinan maitanga. O na maua lolo lau whamanianga.
mai le tasi masina o le fua lo ngase. E tala fua vai, ma vai fua la fua mai. Alu le taimi o lo ngase mo le iwa masina. Tato lo le lei o le tau ato finga le na o le whanau o tamaiti. Tama whanau le lofa. Ia tina. A whanau lo le tamititi fau lea. O na ave lo le ia ao whawhenga. Whai le leil baptisonga, baptema. Siaki le lei wa aipo o se tamititi na whanau mai se ungali whai poipo. Langa taun tato teu I mea ia e len ta longa I vai langa la. Oso neil mawhapo tupulanga. Turi la feta la lewa. A mea le sia wali. Aia ia whala la ve tupu na tau te loa ia tato whanau e whaina ono leu staifo. Au matu manatu. Wala va ia matu o whale nganga. La tau te whatino ina baptisonga. E awhia I fwoi mala tau tatum tau. Ai pui e awane I so ona whaia. O wha maunga uma nei o tamaiti fau. O le a ngafa ma le tatou o fisa tu tonu por tatou fono whabai. E le mawhaina maua se whamanianga a e le li po tia I le fono whabai manan komiti. Ulawo inai ma wai wha maunga. A whanau lo le pepelea. Ma wasi ana lua se lauta la e a matai. Teimi a e vai le pepe fau le I mata o le la. Awala na lua se lauta la. Ona fa solo ai le tausanga mo tai se lauta la le masina. E umane le tausanga. E afe lua se lauta la il tausanga. Tausanga lona lua, tausanga lona tolu. E tolu tausanga e fai el tato por kalamelea. O lona winga, e tolu afe ono se lau al tamatiti fau. A tu ulo ia I male lua se lau tala al pepe whanau. Tolu afe, valu se lau. Al tamatiti fau. Tato tu malo. O le au tu o mato mawhau whaunga. Ia va ai le leil tamatiti le ia uma o na tui. Tui tui al misela, tui uma I to tonu o le tolu tausanga. Ma vatul so soani le tinae vai uma me mana o mia el pepe. Ona na petini, me wha mamai, tausinga me uma o le so soani lea. Ai ai fo I malea vanoa. I tina, lewa vatu. E vai fualau fo mai matalau vai. Ia mawhai o loa e au ngā ia tina. Nau te re tau vai atu. E iei mana onga o tina I tono o masina uma I o tō ngase. Le abese le TST, abese le tiute, e whaapa ma walalo o loa ia. E le tausinga o tina mwhanau. Tolu tausanga. Pai mai o le afe aso mua. O le tamititi, o le taimi pito, sele le nan tāua. E wa ai, ma whaale lei ai ia taulu manga. O lona winga, e le te tauna to e ngase sesi. Uma na tutupu le tunu, ulasau to wa I se lau, mo na tupu whanau na whanau le misela. Tau te leto e fia o I nei teimi pongi sa. E mei se along whanau mua nei, le whai atu, whatamala le malo sa iai. Le whaasolo atu I tamaiti pisa mai le mea sa fotu mena sei sa fotu. Fe atuai matinae. E te tuita maiti. O le mafua angal na wha vai ai. Tatu bloketi nei. Tolu tau sanga o le tamititi o le Savaii. O le tala tu langa o avanoa taua o onga ia o ngā amata. A o ngā amata tātou masani ai o fea. O le fale, o le whaifea. A o ngā sa. A o ngā whaifea. Tātou feola mamai ai lo langa le nā. O mei tina malato kolose, malato Iesui. Papa la langa, fala la langa, ai o maita mai.
Fai tau tala o tusipa ia man tau pisisili. Fai umai tatou numela. Sa tatou o mai api ma maatus. Tatou toi fo ina. O ta pena tatou fai ngā malo. E to tongi fua fai a onga. A onga fua ta maiti. Ma fai ala to me tau sami a onga mata. Ne ai se tongi. Al ngā luenga lalena, al ngā luenga i fai whātasi e tātou umalava. Ngā luenga i whito i tonu i le whono whawae. E whito i tonu i komiti o aonga. E whito i tonu i komiti o matua. E whito i tonu i komiti o tamamateini tuaisa a aonga mō mua. O ifo la ia, so se whale a aonga i nei. Whau le lei se whale tau mawha o tamaiti. Whau se o mukuka le lei, kuka i me ai e tamaiti. Ha tau ni lau lau mani no fō mani ipo mani sipungi mani naifi. Mō tamaiti ai awal awal whale. Mō tamaiti. Mō ifo o tau mātua, o ifo e kuka me ai a tau whanau. Awal whātau nta hafua le mea. Au a tātou mea ai. Esi, popo, koko laisa, wha ausi, kaufolo, niu. Mea isi mea le maue o tātou nā tula. Whai pula, so stoinga whai pula. Au o tupuna mai o ka meiki. Miki miki, suka laki, o lole. O a umaisi o loa ngai whaafai ngō whinga ngai la kua kō mari whaka. Whanga lolau ko mikiki. Ai ke le loa le te leo lo na whianga, lo na system ili tūlanga o mea ai, soifua maloloina. Ta mai titi a lea po lau pepe. Savaii lo lea o ngā tūlanga lua. Wha solo tuat kolisi maisi mea. Le benefiti lava le tasi. A o ngā fua, tongi fua whai a onga, whai ala tō me tau sami. Tātou Savaii wa matua tau matiti lea, Savaii le universite, e le ai se matua, e le nau ina tini, wha mo santama po santeni. A le tau te vai nkau kio pido l'universite sa ie. Wanei, tal tonu lau mawal wha mama venga tātou whono wha bai. Watua iai nā, wha wau. Tongi uma semester pe ana whatia. A umaloli universite, usau suan ngā luenga. So atua i loa malifia tama, malifia teine, ai whai tō lua. Ona toi wha solo fo ila ia o le saiko lal nei tātou amata mai e tamatiti fo lea. Tau sia ia lana whanau ma wa ai le mea lea wa uman tātou fofua. Toi wha solo mai fo lai o nofua i ngā tupu muamua. Nofua i ngā tupu e lua. Nofua i ngā tupu e tolu. E na wha solo a lea mai lea au ngā tupu langa. Ma lea au ngā tupu langa. Tātou tau nuu lo le tūlanga wa a matan na wha solo na matua soifua. Wa whatūlanga le tātou malo, e le toe wabeli taia tātou. Ngā luenga le malo, ngā luenga tūma o tilanga, le tau tiri taia 5. Le la tū i lunga le 5. Whato a tau lo e, o le tangata, penisione, malo lo, manu malo. Neu vai atu neu o meile sia uri ife mea e ongo sifuru loa, ia wa whakoe inga wawe oe. Tō te lor teimina le malau lau. O au lewa 5 sifuru iwa o tau sanga. Masalo i le lofo le atua pea umiro uola. Whatau tau napa i sau pensione pea au lia lau se lau tau sanga. Whawhau le whatu nama le langona. Whau ngā le ola ma le manosi. Tau tua ele tunu. A e pensione amata. Tato whatara noa pensione amata i kere i pensione a lewa amakanga Savaii le. Le alo le vanu le ato le oti. Penisione e ono sfulu amata. Va i fua lau fo mai. Tara fua au vai. Tato o atu i tonu. Nau se lau 5 sfurta la sa ave mo le o sensina le tonu. Tato o atu lor tato paketi mua o atu lotu ulua se lau ta la. E o mal teimin nei. Teimin nei, fua, tolu se lau ta la masina. O la to no suli mato sanga. Tai lua vai aso matala. E tai se lau 5 sfulu le lua vai aso.
I re to tu umia I le masina atoa ta I lua vai aso mtala le tolu se lau. Ia, na e savali wali mali ala I e anga il fitus fultau sanga. A e au lia lo fitus fultau sanga. 5 se lau ta la lau pensione. Ta la fultai lua vai aso. Lua se lau 5 se fulu lua vai aso. O isi tau sanga I luma atu. I le valu se furu ma le se lau tau sanga le no ta ua moa. Pule le tua. Se to e faisi statou tala pe uma no fo inga le la nei. Po la le si tanga si ia pe a tatou o lia le ola mane manosi. O tangata ia mana onga fa pitoa. Mana onga a fianga sari pa malia al tatou. Tau si sila mai lo uso lea. O ia lea o lo ngafa ma le tausinga o a onga o whanau o I latou e ei mana onga tu mau. A fianga tu mau o soifua. Mai statou patpatele. O nai o tatou ta mama tina am whanau e whananau mai. E ei o latou a fianga tu mau o soifua. A le pole va ai, noa le whalongo, pipili, ma mea mo va penasi tu lou. Fai el tatou fai ngā malo ina o tonu lua filusu tasi. Se lau tālan masina. Taimi nei, tolu se lau tālan masina. Vai fua na fo mai. Tala fua na vai. To e ti e fua I va al malo. Tatou la lei Savaii. Yeah. Happy birthday to you. Awa leo fato atatalo fai. Talo fai o tatou matua o fai langin fo launga. Al tiu te fai al tatou ainga o le tausi matua. Tatou, wai le tau fai atu, nai tau te fai a. Nai tau te fai a. O le tangata inu I manuia, o le tangata na te tausia. Tatou matua tausi, tatou matua tausi. Ia, o foi whanau. Hau matua vai atu. Tau mono mai fo me leo le a pei kanga kai va ia kanga whapea. Pe iarki ngā ko e kausilang ka mamai rea. Pe pei le uso e kausilang o uso mai lea polo ntua fine mai. E leo se tu ma se anga na Samoa. Tu lou, te le lo pe lo wana langona. Ai se o tatou o le tunu u tausi matua. Ia e ava I lo tama ma lo tina. Fa leva ina I o waso le nu. Folfola ina le tua e te oe. O wha manuianga uma nei o tapena. Tapena ma le mautinoa I aua ne I eiseisi. E tu la fo ina I mea uma. O le o tapena I tatou whainga malo. Tatou pulenu, mais tatou pati tatou pulenu, masuitina. Talo whae. Ia tau sanga. Pulenu o whai langi le fo launga, pulenu o lo tau avel temi nei. Sa I fo ia te ore nu. Ai wha malon ngā lue. Leo sau lo tau tauwi. Leo sau. Ma tō mai mua fo isi ima se lau 5 sefulu. Le lua se lau. O tolu se lau. O leo tō isi tau tongi te wha se lau tai lua vai aso. Ti sila le mesa tato le maua. Wha se lau tā la. Tai lua vai aso. O sao kei fo koe kuri mai o sela o kalang fai. Tatou sui o le fono whaavae, newo fai atu. Whiri tanganga o tau mal te fono, whili tu petoa. Langa iel me lewo vai atu a matan wha isi wha pea. O mai fono whaavae whai le tonu nuu mawhio anga. O le whilinga o le fono whaavae, o le nai o tu wao. Ai eita iala. Ta iala ia iai fai fe au ia iai sa onu ia iai tina ia iai fatasi matama ia iai mal tupulanga talavau ele se tale penga fa vai no ia tato muri tai fainga fa mai lango tupeia tato 2 miliona le mai ele ni tupe ta fe vai o le afu o Samoa atoa lewa tu wal tupelea se lau se furu miliona il tausanga.
E la mai e tofu tātou mo le tailua miliona o lona winga, tātou tu malo, ia tautua nama o tau le lufi lufina, te re whai atu. Fua ma le lofa, fua le whasoa tau, lufi me le leiso alau pule me uma. Se fulu, miliona e to tonu le nofo inga le lalu. Sisila o tau le lofa o le tua mo tātou. Na ala na mawhai na whai uma me nei le taimire nei. Ono le tātou ngā luenga sa whai le tolu tausanga talu. Sisila o tau, nao le tolu tausanga. Pātusa tusa i le fast food tausanga na mawai a isi. Na ini me whapena tupu. A whai ana o lau whaila na maua. Sevi ia le tua. A whai ana o le whao na maua. Whawhetai le tua. A le usautari. Le la opol whasoa. Pau alfa nau ta inga whasoa ma le tau. Whasoa mo le manuia o le tātou i tu malo. Ai le mawhai o na toi motul ploketi nei. Pe mātou te tūla i le fia o tausanga o le tātou ploketi nei alua i lunga. Alua i lunga. Le tau tinonga na 5 miliona le amtanga, le ua 2 miliona. Nanga tātou te vaai nu te le. E iei nu la iti te tōrua te tōrua le miliona whatasi. E iei fo inu e lae tōrua foi a leu te 2 miliona whatasi. I le alofo le tua i le tausanga fau, nofo inga fau. O na tātou fua lo le ina, le me tu iai i tu malo la iti, mai tu malo la poa. O le mau whaavai, langa lawa vai atu i le Siutu, ma lātou fo e navatau, lātou tele o whaia le miliona. O lono winga o le taimi e le tu la, i eil whātua tua i le tua sa mawatasi. E le ai mani whamanuianga nei mātou te fola atu, mamamoli atu. Nau na watu ina, nai nā le tō whā, mani whautautanga le tātou tu malo, sila o tau iai. Au leo te lenga o le tātou whā moe moe, i manuia ainga, manuia nu, manuia i tu malo, manuia ma le malo. 5 miliona, le lauma. Le lauma tua tō, le lauma. 5 miliona wa ave i le malusi tau le tise, 5 miliona le wa ave le vai. Lango le aita tō whawhitau le vai. Le ilua whawhitai lo tau mawhai. Le wa mai se lau miliona tau te o uma iai, te stala. Ma tau tia le siusio, mga piriona, matiriona lo na tau le siusio, mga le sami ma leoneone. Ale ai tātou te tau tatoso. I le i whaia le tiutiu le malo a mai sosani o tau limba. Ia tina e tau le tātou tu malo ma le nu. Tai 5 miliona le vai, 5 miliona le tise. Whaongai ne tātou ainga foi wo inu i tua i awala ngā ue o le whaintongi. E tau te lor tau al pou e tasi. Ma le tosongo le vai. A tu le mai tātou whainga malo. Wha mua le nā. Mo e mana o mia, ma ia i le 5 vai i le tise, ma le vai. Tolu 10 miliona, o whaanganga mo tātou tālonga. Nai tō tsi fia. Tātou tālonga i fia i whanau. Makapi, liki, tō Samoa, fusuanga, tō vai i tātou tama whanau. Joseph Paka, Taio Petaia, David Tua. Ia. Tauna aver so sani al malo. Ia malesi ta longa lewa mata na mo atu na matua itape atu la epa. Or kirikiki samo. Or kirikiki samo. Ia le fia mai sunga re la foli mal fasal la tatu kirikiki samo. Ele mawai se tupe. Ai fea lo fani ai nu uma fiong. Tatu ta longa le na. Ai erga mikiki o la ivo fia re kalpa ke palangi alu. A o i, e whai ei so o i tu malo matala noa i latou, ma whai el whiosio sia inga masan. Ea, e ave al tarsanga o te tūsia, mato tarsanga e ave i tausanga E a mel tupe. Mato yo e tausa iring tupe whala bai. O le le kongi aliki o kausanga lenke agungi. Mali e puleleta. Wa
o ia mātou. Ha, tu male o nani. Ia, la whatuia, langa e te o tolofia pēr fina ngalo o tuato. O a maka whungu o kou leilo aku o kou. O uman malo sirfa au sina ngir kaya. Tā mali tātou pese, tātou malo lo mo 5 minuti. E no tau si sila lola ia I sui tau wā uman nei a fio atu. Tātou sui tau loas furu nā mata, mali tātou tolu su tasi tū malo te tasi, tū pumae, tā moa atoa, o leo ngā soro mai, ia, tātou wō le lotun sa uni le whaiwhau, a maua loa, talia loa. Tau tātou pes.
Hey, hey! Malosi marto tali. Mawal fatiri ngam malosi fa wa welta to ko kalamelo to umi lava. Talo polisi tolu itula vata umalota to. Tulanga tau fanua o tato tu malo ia na ave malo. Na to te sifia ia tulanga lo ia ilisi te tele o leta tia nei il tato tu malo. E lei la base si na matali si neio matala voli tu malo jo mai vavasa manaya ina wa mai ale ste tausi alo ia si vai na te tele o lo ia pe fa mau nga fa pe o lo la lo le ste tausi o le mau fa vai al tato ainga na fola fola ile tunu atoa o ele o le malo sa fai fa to ona fa pena yaso ia e le o te fa ngaina e fa fo i mai inu o mai tu malo mai le lau vai iri le tengi nei langa o te lo lata e te le isi ele la sa ia tu langa ele le o te fa ngaina ale lava o te mau o le ele lava le ele lisi temini o lo fa ngaina fo ia inga i tonu tatu tu malo au ele uma ele o te fa ngaina ia e tau pena fai tu langa le o te fa fo i me o tatu ele ele sa le fa ngaina ia so fa malu ro fo ele fua le tau nei amalu lu tu lava tatu no malo sunga va venga ta sin nem tanga luenga e matuate le nga luenga tu fa ia Aftai o tato matua, o le lato sa o le whautautanga, e sa ele sa moa on whatawatu. Nena ietu la fono lena ta tope LTRA 08, LTRA. Tu la fono lena, tatu tau nulo i tonu, whai e malfufonga e vese. Langa o mato vava ailele, o I, e a wala tu e avele malu watu ai lafa. Na foi o tato matua ele uma nei faiati na ele malomo le tru. Peitai, wa ese la isi tanata yo wo mai. O mai lo lisi ai maluaku ela. Wa o ia msio tu malo wa matua yo va ai to toa. Ile me ngata ile pule le tanata sa we fa fenga lenga ne tupe. Ma le pule ma malu ali in fai pule ona ele o ma ola to. Tu ele o me o malai lungo datina e tu mo lu. Na tau si fia ta laise ma tau tupe tau sanga uma. Tatou se mai tatou tupe fau. Le pisa nei le lai tu o fa longo lai fai mel fai ngasi vai fuala. Ma mai nei tatou fa na we. Tararara. Ma tau te le fa pena. Le ava fata ma le vata puia. Tau si el tatou van nofo. Tatou tupe fau, na go tau si fia. Au fale el tatou malo nofo inga fau. Tasir piriona el tatou paketi. Paketi rena, e mai le 2 miliona le mai au tau. Ma le fatu peina o momtanga luenga, fala puktonga le malo. Ai fitu se lau 5 miliona. Tatou atu pe fau tau te oso. Ele suela e oto, e su e mato. Pau al mea o loutou tapo ia ma le mai o le vaenga e whaongai o tau. Pau lea, e si me whapolina i fua. E ei le poloketi leo te manao e whaipea lau tala langa o leo o whaia i lo utu malo. A e mātou te li sele ina na sau whaatali si tatou sele whaatasi. Me le tau le kasa ka poni. Te le tupe ma waifa tupe o tatou ele inei. Fua le lei, Savaii atoa le luas furitu malo, vai le lei, lau i tato tua o i whawai. E na fua lo le po larkasa lai mau i la au to tō mo tu malo. Maua leo, lesi se leni whao opo le na, whao popo. Ai se i tato tau nui tonu. Mo le kasa ka poni o le mau mai tato la au, malavai o si sio manga. La tau te whiula ina i whawalo o ke sene le tato te manavai. Ma leo ke sene alu runga e wha leile afu lalulangi leo masatai.
talu fale ngosi mea ma lo ngosi isi atu tulanga lo malo fatasi o fai fasalanga o tangata na la te fai a pemene o fale ngosi mea mea o la to fasalanga la e o fa tau mai e a isi atu to tongi la to sale le la to le fale mal e ta toula e fa se fulu 5 miliona le e ale mo e sa mo e tau sanga uma ale sta to tupe mo le ta tano le temi ale ave ale me alo fa ma family anga le tua e fe ula I fa fo le tangata le e mana o mia le la au ai ngosi le la au le o kisene mana o mia mo tato ma lo kisene vo na le alu nga ma waila I o le mele o te tala no atuai e ta ora kasa ka poni o tu pela e maua mai na le fu le tato fitu se la miliona le fa so atu maua o mai ati na e te tele ma me uma le fa solo tato tongi amata ma to te atu tonu al tolta la lima sfuru tolta la fitu lima le tu la na ma to atu le tau tu I runga fanta la o le la si sawa I le ono ta la e le itu la no winga tato whanau ia wa onga e o seki o tolu mele ia ato ai foi manisi le fio e whaua onga mwhenga luenga e whela to pisinisi wa tutu mai lalo le tax mesai le luso 50% I le luas fu 12% tangata ia o lia lato tongi le tae suli mafe sa leise tax a le wa lifi runga pe aulo tongi lusu a fe elei fusau tax e toninga Malona winga, wa matua te le sosoani mo alom whanau e whiwhinga luenga. Arta matiti a ia e tau le labalunga I a le lei e le wo whai atu. Whai o le whonu whawai, o loa awina atu I whafo, o loa tau tūlisi, o loa ngaosi, e il tai 5 miliona lea, il 5 tau sangatai 10 miliona, ave iei application ma mea, hawhaingo fie. Ono temine to fo ia le so sonia tu no o calorie wa o mo vai inga si silo to tato proketi miliona ana ave il tato fainga masani ele tai ma faina bave ona fai mele an tato wol fo fainga fa vai le masani na tu fai tai tol se la tai fa se la miliona al malo e le 5 kausanga ere fa so ai ko ke lor sep from ai ke lor sa sep o to uma fai patoanga le langa le a mai mama noa o atu nu la la to te fa tu peina tato e ai fa tu pe tato sta to me e le la ni ma noa po ni strings o mai le ai fai a tato tonu va no tu va fa so va manuia le tu ia tato valele ele fai atu o nei le e vole si vale le città tu le vale le titi fo então foi isso ia mota asau a tu fa mai ita tu vale o pica com calcalai qua beccere lo felle vale asa tu felle vale a tu te lo sto in un po' ma non vale vuoi casi capire tu sa ti è o nele sim le vale le matese e mrota mai sa il pulo le ili le potlatch ya so yo tala au a opom sasina mal vale le nana matai tato me yaso tato la titi ma ini tato hamutana tato seido manu ina ua fou mai swinga mai tato vala papa la 5 miliona fata wel tato va fou na passe se fa ba ye awani to filungia al to fe malodi ma me lai ma liwo voice a o temi tumtumu ia ma temi tele aitangat tamno o temi nei why not pa ai la tu sa fai le tu atolo non fova velo tau mafa la ipu kofe todos fu pe fast fu minuto o tonu ia pia walava temi o tato mai vasa talu familia al telingo sua asa tato lo talo fai fa alu e tua inel va popo ka ke ki e nguko anga a mai le maliu ka ki va ka sil maliu ka popo
Ai pamua, le pamu, wai mama le vai o ia pio pamua. E lea ma se singoki. E maut whare le ka ua i kua e ke maasi asi ke arua roa umale la elu la fole meti. Leo langa na tātou te mana tua pea aso o pupo ngā mwhaingtao tātou matua. O ina i tātou no isi utu. Sa whai ele mea nofa whapitoa lava le tātou malo. I lea fia mai o le tupu ia sa lesa. Whiri tā ngangaila i o le pānemia mal ka beneta. E watu inele mea lofa le siapo tele lava na watu. Uri le ngang whaftai tele. Au whai a muri pola la mena le tusi ele ngō Palauli sifo lungole. Siapo pe kusi ele asi utu. Ia wheme musu isi lunga atu le malo. Ia la ke iau fia whai siapo ele sila ko siapo. Ono sa, ele umai tupu e mai Samoa. Ala ua alu ia tupu sa lesa. Man tau wha alo alo wa te le tele. Ia le manatu tātou tu malo peo no whai atu. Tātou tu malo o matou upu whai uia. Tātou tu malo o tau o suri whaavae ma suri moni o whātua tua i le atua sa mautasi. Aisea sa auto whiri muri pola lea. E latu ma whai ma se tasi o pou. Pou el tātou malo. O le mātou la taltonunga. E le aia sesi e toe sala ese. Mātou le taltonunga. Aisea o tā inga tātou. Hei tā, o mātou tau mai. O ele stala inga le alu ni tātou tu malo. Fe mei e isu i tu tō tasi e o le fast. Tātou tu malo, aua ne i pelongia o tau. Tasi alsu i o le fast na mul pola. Tasi a. O le tonga fiti le nai sau. E whao ngā le ngō le fast. Ai uma o whai lato vai ngā whao whai. Te tatalo atuai le tu malo pele. I au tō lo whangia. O le mea muli, o mātou o mai. Wo o meltala e atea. Tātou nu i tanga. Pa ia la inga salvalasi. O maua ua ia inisi e le fina ngalo e whaatula o papa al fast tātou nu. Talo atu ma le nganga whaalo alo. Le anga wo i la tau. Sa la tau amata ina le momoli ngatungo mo pola. Ma le tātou i pito nu i tanga. Pa iu mu whae tete, o lo a inga na. Talo whae. Ia, nao na mātou wha pena atu. Iu tau alo whangia, le tātou sootanga, ma o tātou ainga. A wane ia vea nei meo pālota ma mea tātou te whiu puai e. Nanga o le fuatasi. O isi voi teimi e toi pa ia lo lima, lo mata e lo lima. E ien me leo te tau mai e nei ua. Ia inisi o tō whāl tātou i tū malo, le tātou nu. O tō le mana nao e whātū le fua. Ar whātū tua i le atua sa mau tasi tonu le tātou nu. Tā pēnā fo isi o wainga. O te nofo na pō ai o moli maltusi e te au lo wainga i whalatai. Mea lava le tasi. O au, o le whalatai au liuli. Pa ia la ingta wa ana ma la tau tama. O te suafa o ma le whale fitu le tangaloa. Ai o te ena le lau papa a leo moenga te le ai. Ono le wha moe. Tātou ai ngai, nao na matou whaalolo ma au atu. Te pine o le tātou wāna nofo, tua tōm tui to le waa, pa ia ia inga ngai malae, e le whaia soma te loto. O le a olo al fua. Masa iri lalo malo. Matou le whātau matatau i lau tō wha. Atu ea muli polo on sai. Sai. Tātou wōli. Tāu nonga le whai lotu. Na pō. Tātou whono talo.
Atua nai me o te tuli mata i le lumana. Tau sisi pea le sailinga o malo. Ea, na manatu lea, pa iai o le tātou wainga, mātou whapoi wangana ina nei sala sa ngangana. Ia va tele lo tau fina ngalo, tu langa umo le nei aso, ma le whamoe moe, ma le matou whatala ula. Mātou te o, ma le matou le masalo salo. Tasia le whapitinga o leanga, ia manuia Samoa. Ia manuia sa la whai. Tāi le tātou fua, ma le tātou pese masani ai, pule ono i sa la whai, ia tūlai mai. Do tā pale ia vea, pa maoni, whaina, awa le sa ilinga ma loa tātou mātua nei tō i basa. Wha leo ngā ina le lato tauti ngā leo o tātou se e ai le whale o puna oa. O tātou ai whale seu masa o i mao mali. Ai lafo atu. E te talo ina ia maua se whai ngā whiriwhiringa manuia. Whai ngā whiriwhiringa saoloto, ma se whai ngā whiriwhiringa toa while mu. Ia nofo whale whani pēa le tātou i tūmano. Ai alo maia o lea autos i sila. Le paia ma le mamalu lea o mai, tātou wheiloa. Ma le talitonunga, e tutu whaatasi o tātou loto. Tasi le loto, tasi le whatu. Tasi le talitonunga, e manuia Samoa ono le tātou whatu tua i le atua. Soifua mai manuia. Tāruka kopes! Pati mai whaafeiloai, sui tau wā mo le tu malo, ka ngai whamaunga numere tolu. La audi al mali toa, pola tei vao, le watea, pola tei vao fosi. Sui tau wā mo le tu malo, whaasale le anga numere tolu. Fionga le fonga whetalai, papalii, lio o loipola, ka eu, maspau. Sui tau wā mo le tu malo, Palauli lua, Kionga leota laki la mosi telesio. Suita wā mo le tu malo Palauli mo mua. Pawhelai, muripola ana rosa ale morioo. Patia! Tato whawhelai, suita wā mo le tu malo whasale le anga numela mo mua. Se umanu sa unoi malu nuu fai mata sua. Halo, pati mai. Suita uba mo le tu malo lava whaasale anga numela mo mua, le ati nganga matawhai la wina I inga. Pati mai mo le suita uba I tu malo whaasale le anga numela lua. Mangele se kati hiaui. Pati mai suita uva mo le tu malo whaasale le anga numela wha. Tea to ala peato. Pati mai mo le tu malo whaasale le anga numela 5. Tātou whaafeloai. Bui I inga sione I inga. Pati mai mo suita uva o le tu malo nganga e maunga numela mamua. Va ao salu alopo. Tātou whawhelai le tu malo nganga e maunga numela lua. Se ua muli le tu unga fasi toma. Pati mai suita uva mo le tu malo nganga I whamaunga numera tasi. La bea laulaua folasa Solomona Paulo. Tātou whawhelai I tu malonga ngai whamaunga numera lua.
Poisala umi lilo tu'u Ioane tu'u. Sui tau wā mo le tu malo vai singano no mela momua. Pati pati mai, ami tuanai malolo tau tofi Roma. Fatasi o tau ao, whawhelai sui tau wā le tu malo vai singano no mela lua. Tangaloa leilua tupou afa. Whawhelai sui tau wā lava o le tu malo vai singano lua. Sua le sa Savaii loli Timoteo. Pati pati mai mo le sui tau wā i tu malo whale alupo. Sui masebe poto se umantafa fiu. Sui le tu malo whale alupo lava. Se ufata e te wati surutolu. Pati pati mai. Pati pati mai mo le tu malo ala tau e sefo. Tai tu abe se Iulai la paitele ba loanga tai titi ona. Pati pati mai mo le tu malo sa lenga mumua. Tila fono David Anta. Pati pati mai mo le sui tau wao le tu malo sa lenga lua. Le lua sangato karene so sene. Pati pati mai. I tu malo Palauli lua. Paola tane fiu Iona pao. Pati pati mai. Palauli lua lava. Tato whawhelai. Fiu Paola tane. Poni patio. Vasa. Pati pati mai. Tato whawhelai le tu malo sa tu paitea. Asiata tua sivi setu. Pati pati mai whawhelai foi leisi suyo sa tu paitea. Asiata tavui tafu sa levao leoa. Sui muli muli mo le motu tele i sala fai whawhelai le tu malo Palauli tolu. Ayo luputea misa Tony ayo lupo. Pati pati mai mo sui umana o le tato motu tele nei sala fai. Upatasi o toa ao, tātou whawhelai sui mai tu mua. I tu malo whaleata mo mua, tātou whawhelai manu lele ua whaneta sala talitau to vale. Pati pati mai mo le sui le tu malo whaleata lua. Wa au whalele Mary whawhawina ta eu. Pati pati mai mo le sui le tu malo whaleata tolu. Paloa Louis James Stowers. Tato whawhelai le tu malo whaleata wha. Ale bena ale. Pati pati mai. I tu malo sa nganga mo mua sa maina Kili some, tuli matala, taula papa, pati pati mai. Pati pati mai mo le sui o le tu malo sa nganga lua. Pata Ryan Schuster, pati pati mai. Tu fatasi o tau ao, tātou whawhelai le sui o le tu malo sa nganga tolu. Sala Paulo Tualapoto. Tato whawhelai sui tau wali tu malo sa nganga wha. Pati pati mai mo tangaloa tele, pasi poloa.
pati mai. Tato whawhelai le tumaloa ana lofi no mela mamua. Pati mai mo fesolai a pulu tusi upu tuinga mala. Tufatasi o tau ao tato whawhelai ana lofi no mela lua. Ape le moenga sofara. Pati mai. Tufatasi o tau ao i leisi foi sui o ana lofi no mela lua. Ai ono, aleki e ke roma. Pati mai. Pati mai mo le sui o ana lofi no mela tolu. Tufatasi o tau ao anga seata tanubasa. Valelio tanubasa peto. Pati mai mo le sui o ana lofi no mela fa. Whawhelai, Afa Masanga, Leone, Mati, Masame, Pati mai. Tato whawhelai, le tumalo ainga le tai. Au apaau, muripola, alo itafua, muripola. Pati mai mo le sui le tumalo fale la tai masama tau. Tato whawhelai, ke le ai, Kristen, au sange. Tātou whawhelai le sui o le whanga ma whale ase la. Pati mai mo masina lupe le atua vau makesi. Masina lupe pisi. Pati mai mo le sua le tumalo sa fata mua. Anapu, sebetei, fui mono. Tufatasi o tau ao tātou whawhelai le tumalo sa fatalua. Tupai, Saimasi, John, Mathis. Pati mai mo sui tau wā le tumalo si umu. Tu anasii leota, pati mai. Pati mai mo le sui o whale aliri mo mua. Toe lupe mau iau tele pou onisembo. Pati mai. Tufatasi o tau ao tātou whawhelai. Sui le tumalo whale aliri lua. Fui maono, maiava, tito asafo. Pati mai. Tufatasi o tau ao tātou whawhelai le tumalo lo tofanga. Kia ola Yosua Lole. Pati mai mo leisi sui o loto whanga. Fui mapo ao tali langi pef onisemo. Pati mai. Tufatasi o tau ao tātou whawhelai. Le sui o le tumalo le pā. Tupua Ioane tupua. Pati mai. Tufatasi o tau ao, tātou whawhelai le tumalo a le pata i tupai lunga. Tau fua, tau wā, Edmund, tau fua. Tātou whawhelai le sui a le pata i tupai lalo. Pautongo, Rodney, Chang, Tamasese. Pati mai whawhelai le sui o le tumalo va a fonti. Fui maono, tui, vaitolo, o foia. Tufatasi o tau ao tātou whawhelai. Le tumalo ano a maa mumua. Moe whawo Julius a kui tafunai. Pati mai, mo le sui o le tumalo ano a maa lua. To mata Nora Leota. Pati mai. Whawhelai foi leisi sui o ana malua. Pati mai mo leiu. Ioane la mos telesio. Tufatasi o tau ao. Whawhelai le tu malo vai maunga momua. Paunga te o matavui talalelei paunga. Pati mai mo le sui o le tu malo vai maunga lua.
Tamaleta Taimeng Jensen. Tātou whawhiloa I le sui o le tūmalowa I maunga tolu, Nonu Laulu William Mawia, Pati mai. Ia ma le sui whai o le motu tele nei tūmua, le tūmalowa I maunga numela wha tātou whawhiloa. Tonu, kua moli a mituana emisi e pati mai, ia o sui umana o le tātou motu tele nei tūmua, a wale whainga whiwhilinga Samoa, lua afe, lua sifurmalima. Ia, sei tu vatasi au tō waanga tō mai se pati tele a. Ia, o le au waale nā, le la o e sauni e whatutusa tau mua, masina fō. Ia, ai, tau alo le, po lale tūlanga iai, ia o le mātou whatuatuanga le nā, ia te outou, a o le taimi nei, masalo le taimi le o lewa no tō fia whafonga, iai lau tō sui tau wā. O muripola, sa le murianga, tua tō matolo waa, whaiumu o lau whea ngainga lea. O tele tau whai atu. Whare mai I lea. E tau mawha muripola le ngoa aipu. Fia tau le vasaroloa. O lau I ngoa aipu fo le nai muripola o tele tau whai atu. Le ala lea wo whai atu wo o mai o lo nuu le nei. Iai ni o tō alofa le whiangainga lea ia fuatino. Tua tō matolo waa, male tātou nuu, lea wa tātou whātasi, ia tō manu. Taimi nei wāla au mar whālalo lau sunga mutpola, su mai lau whiangainga, se e sau noa awar tātou ainga male tātou nuu. Whaftai o lea ua mai a pai o whanua le tātou tai au liunga lua. Le tātou whesila whainga alo o a inga le vaenga whaau pufai o le whaatua tua I le atua Samo o tasi. Ma le paia o le tātou I tū malo. E le toi tele se whaamatalanga a mulpola po le tau sui tau vaa. O lea wa uma o na fofonga fo I lea fionga le teitei fono. Nisi o maenga o le tau mawhainga o la au tau sui tau maa. Pau laba le tala mulpola. E la ngona le whaaftai. Whale o ina le anganga le whaaftai. Ia o tamaa ma o tina whale anganga. E iai ia vaenga o tau sanga. Na tātou mafuta ai o tamama o tina whaleanganga. Ona o le vaenga lea o le atinae o le miliona tala. E iai lo tal tonunga. O le miliona tala wa na o se tamau ainga. Ai o le whaamanuianga ma le fe au lo tau moli mai whaaleanganga. Ia mana ia tangata uma. Aua nei ngalo se isi tua. O te malanga ese I le aso laba lea ina ua uma o na maea. Le matau wheiloa inga ma whaafea ngainga o le tātou I tū malo. Wes full fitu e ka le si al tātou I tū malo. Tangi ala o loto. O whape atu I le atua. Ino wanga I le wafu. Le atua. O ai e a ua ma whai ai. O na o tuu whaata sia. Whaafea ngainga o le matau I tū malo. O ai e le tangata wa e manatu mai ai le o whaatau wa. O ma whai ai. O na o sa whai atu ilunga. Ma o tau balabala au I whaafea ngainga. Ma whale tua. Whape nā fo I se langona.
Tātou whailoa inga I tū malo. E alu lau ta avale le wafu e sturi le ba. Tangi al fatu. Ai sea, patau ba a tangata. Patau ba a tangata. Tātou I tū malo. O le ase tau mai tau mai I lau tau mawhainga. Mamoli ale anganga al whaafitai. Le whainga filfilinga Samoa lua olua tasi. Na tautu si lima ai. Ia mulpola. E ave le tātou sāfo lau I le mauta o le palemene. O le whaiunga o le pālota lua olua tasi. Wa au mai ia le whaiunga. Wa o manu malo. Sa tangi la ufatu. Ai sea. O la o moe mitinga lea. O la o tatalo I le atua. Ia iai se aso. Ia iai lava se aso. O te sao wha iai le maota o le palemene. Ai ui lea. O te tofia o le minister tupe. O le tau pilpilinga wa awa e vea ma tau whaipule. O se mete le ia tea. Ai sea, ua mawhai o na tātou sota I le whaafe o tātou tū malo. Ai o le tala lea sio te maa ia tea. Mulipola, so se mea te whaia. Ia e ngā lua I le whatu o tangata. E o loa, lau ngā luenga I le whatu o tangata. Aua e te toi popole. Sei popo I fol fatu po iai mulipola I o tau fatu. Ia, o te le pole. O te mawhanwhana. Ai sea, la o savalinga mai le amatanga lua olua tasi, na e tau te silafia, e le I whaingofie. A e maunga, I foi van. Amol koluse. Ai sa o whaafitai le atua. O whaatui le atua. Ai se awa e filfili ai, au e tuu mai ei nei mau koluse. Whai mai le atua. O te alofa wha maoni I a te oi. Ia. O le alofa ma le anga le leile nā o le atua. Ma o te whaafitai ai, I le pa ia o le tātou I tū malo. E ui lava o o le whaipule. Ai o o le tamaitai, se tasi leo whamanianga. O te wala au wha alo alo atu. Tamaitai umalawa, tu lai uma. Tu lai uma tātou tamaitai. Ma pia whaile tūle. O te whawhetai I la o tō tāpua inga leo leoa. Alala mai lalo. E langona le leo mulipola. A o le leo ia o te maitai o Samoa. O te whaamalulu atu. O le ase tau sila mai le tau aveina. O le tātou I tū pāpā tamaitai. O le mea wao o iai le mawhai. O le mea wao o iai le malos. A iai le talitonunga. Le whai mai o tātou o tina tamaitai Samoa. O le whatu o le ainga. Le tau ave. Le iai whi au tau longo le ale vaenga whaapuwhai. O le ainga. O le ainga. Ua alanga fo ile fionga le te fono ile anabata e ia ile upu fa Samoa e le ole fale a ole anu fale e le ta ole fale ai ta ua tangata I te tonu ole fale ma inafo o lo o abe ia ile fatu o le tata anabata
Ua le ai se vaenga o le soifuanga ma la asanga le tangata. Fuafua mai lava le pepe mea mea. E tau lava le pula pula la ngota le soifua. Ua o iai le tāpenanga ma le vaenga mamau. A le tātou vaenga whaupwhai. Ia, o te whataua ia le tuua lalo au te mawhaleanganga. Ia o le whionga te whono ia tausanga. E whememe a ilo loto o vili mai mata tanoa. O le tuua lalo masani ia te mawhaleanganga ia tea. Mulpola, toanga inu mea ona. Awai o ona lava, sua malie, pati mai. Le taimile nei, ua sua malie mea ona. Ma oina o lo popo wai le fōlaunga, ma le tāpenanga ona ia. Tātou te matau wai le atua. Ma o le whaavai le nā, o le vaenga whaupwhai. O le whaatua tua i le atua sā mo o tasi. Ma o i nā fo le mafuanga sā o filfilia. Le sā o tau whaafonga mai. Ina ua whaatu le tātou vaenga whaupwhai. Tasi asi ta mai tai sā tolo atu tono le vaenga whaupwhai. O nai sea sā o fesili le atua. Au mai le vaenga whaupwhai e alofa moni ma tau wai le mea o lo umana ai. Lea wa au mai ai le vaenga whaupwhai. O le whaatua tua i le atua Samoa o tasi. O le matau vaenga whaupwhai o le whaatua tua i le atua Samoa o tasi. Ia e maltala, ia e lua ainga o le tangata. O lo ainga, ia male ainga o lau whanau. A lontolu leo lo ainga. O le whaatua tua i le atua Samoa o tasi. Ai sea, o le mawhana i o le mawtanga. E whe lango mai, e whe whaasoa ai. Mai amu ia fo i mātou. I le tāpenanga. I le tū whaaleanganga, le tū whaaleanga nuu, ma vaenga umal soifuanga. O ta pena whaafafine tō angai. Au mai se tō pati le a whionga le te whono. Le whionga le whonga petalai. Ai mai se ta māma tutua o le vaenga whaapawhai o le leo whawhai. Ia, ne teles whaamtalanga mulpola. Ia u whaatau muawa le tātou sā i whainga whiwhilinga. Upo māsani ia mulpola lo olu atasi. O te le ta wana wina la o tau whainga whiwhilinga. Whiwhili ma le atua. Whiwhili ma le alofa. Whiwhili ma manatu i folfolanga ia sa folfolatu. Wa ale tu la i mai whaatua tua i le atua sa mo watasi. Wa le tali sa paia le tātou i tū mālo. Wha manuianga ia wa fofola atu e le vaenga whaupwhai. Ia, ua mai ala o. Langi maina le tātou i tū mālo. O ta mawha le anganga, awa nei o tau tūlua la fua ina la o tau sui tau wā. A iei se mea tau te whina ngalo mai ai e tau te whaafonga atu e le tau whaafonga i le tāpenanga mulpola. Ia, whaailoa mai, wala au mai, whaapena fo i o ta mā. Ia, i le paia o le tātou i tū mālo, le fi mai ia tuato, tui tolo waa ma le paia o tapa au o le tātou i tū mālo i on tūlang whalupe. Ia, e iai le so o upu a le au ainga o le Palauli tasi. Ia o lo o iai nei o stasi o tama whanau. Ia o matale ta se. Ia malanga mau mai lava i Brisbane. O le atu o tuai le avanoa. E iai santusi e o le fia whaalau. Ia mai sian tāpenanga. Ia whaaftai mo le avanoa.
Mamalu pe ia le ito le oa wale su o le teitai o sauninga. E le to e o fo isi whamatalanga i pa ia ma mamalu o le tātou i tū malo se vane le alala tai o le pionga le teitai fono malo le vaenga wha upufai o na tūlanga whalupe. O te tula i le awa tele ma le wha aloalo e te tau wai le pa ia ma le maulunga o le tātou maftanga a wā le awhiwhia o le tātou i tū malo. Ua whatonuina o e alo matama whanau alo tātou i tū malo o lo lala ma papa au ia tunu ma mau le pa ia ma le maulunga o le tātou i tū malo e whao ina mai ia so lātou whinangalo e ala i se lātou tusi. E tu ina atu i le tātou i tū malo ia o alo ai le tātou o tunu o ilana whainga whirwhilinga. Manatu sa o tō mai moa mo tō whaafonga i le se tātou video sam whaiona tu whaatasi i le pae inga wa mawai atu. Ia e awala mai ai ia se tālo sanga alo tātou i tū malo lo alala ma papa au i e tunu ma mau. Ia au lea lawa whaatonuina ua leo se video. Ia o malanga mau mai e mai se tusi alo ia talo sanga ina ai lo tō pa ia ma lo tō ma malu a o sauni lo tātou tunu i lana whainga whiwhilinga whaafonga mai ia o le lawina lea o le tātou tusi ia mai o tātou a inga o lo alalam papa au ia tunu mau. Susunga i whaafenga inga mau tō whaletua pa ia maulunga o le tātou i tū malo Palauli mua mai whailalo se ia pa ia tanga. Ia wha maulunga ina pēr le vi ingo le matai o lona au wha aloa i lungo o Samoa ai meise o si o tātou i tū malo. O le ale o sa mātou whamtalanga i sa ma whainga o le tū malo o no le tātou taimi ai o la whangatonu ia le malama e winga le autu o le mātou Savaii. O mātou whaongaina le nei awala e momoli atuai le talo sanga vai au se tua lalo i le pai o le au whainga aluenga. Whapea le mamalu o le tātou i tū malo i ona tūlanga whalupe. E ui lawa i nā umau inu ese o le tala ino le tala lelei. Whapea fo i sa ilinga manuia awa ainga manu. Ai le mawhai o na whaangaloina pea. Pea avesea le lo fatu i le atunu. E popole foi o mātou loto o na o tūlanga o onga e pe o na maitawina i paia inga o mawai atu. O le ala leo o mātou le manofo ai e mātou te talo atu ma le nganga mawalalo si o tātou tū malo e. Tātou tutu whatasi ma le loto o ngā tasi. E te atu i le polokiki leanga ma le ele lea wofi mai lo tātou utunu. Mātou te tali tonu o le vaenga whaupufai o le whaatuatua i le atua sa mō utasi. Na whaatuina whaapitoa i le atua e la vea i sa moa malo tātou i tū malo. Pea whai e silo tutoa lo tātou i tū malo whaapea sa moa i le tolu tausanga ma masina sa folau mai ai le sa o le atunu o le whaatuatua i le atua sa mō utasi. E le i whai ngofie o no le tau mawhai malosi o le fili e whaaleanga. Ai ui lawa i lea, sa whaatino pēr le tele o ngā luenga le lei, mo le atinu, ai meise o le whaataunuina o lana nawa tau e pei o le poloketi miliona, ua tele ei le manuia o lo tātou i tū malo. Ua mōli mawina e lo tātou i tū malo, ma sa mo ato le tele o atina e pei o na whaatinoina, ai meise lava, i le o atu leo fiso soani mo tangata lau tele whapea ainga e matua uti lava lona tamau ainga. E le i tupu mua se mea whapea ia Samoa, a olona ulua i taimila nei, ina ua tulai mai le whatuatua i le atua sa mo utasi. Ua tutusa i le tangata e maua mea, ma le tangata e vai le tamau ainga. Ua mana ia i le sao tau o le autautua i nuu mahafio anga, o lo o tau mawhaia le atina e o whatoanga o le whatu lea, o le soifuanga o le Samoa i Souma.
tele mano no ai vaenga fia asoa ai o le taimi o tiuti o lea mātou te whaataru sanga inai loa o tō fa tup au la o tō whautanga whawhale polu wha mole mole se o tātou lango ma pālota mole a fionga ia mulpola e whai mo tātou sui whai pule mole palo meni o Samoa. E nei se taimi o aia iai lo tātou i tū māloi ni whamnuianga se tele i se taimi pupo. Na tūla i mai ai le a fionga ia mulpola. Lea mātou te taro sanga fo i Samoa e le atunu pele ne o tātou lango ma pālota mo sui o le whātutua i le atua Samoa tasi. E amana ia leo tangata lau tele ma feso swani mo sos tangata. Whamnuia le atua re pai o lau whainga aluenga ma o tō whalitua whapea le mamalu mauolunga o lo tātou i tū mālo. Whamnuia fo i le atua i lau fionga le teitei whono mamalu o le tātou vahenga whaupu whai a olo atu le whainga malota ia mnuia ma ia maua ni whaanumanga a wasa moa malana tāpua inga. O mātou toi upu lau fionga le teitai ma le mamalu o le tātou vahenga whaupu whai a whai e whaamanuia le atua ma toi tūlai mai a teitai lo tātou tunu whaamole mole e toi fia whale leia a wala ngā lue a le neitu malo wova ma le tolu sfulma maone tupu tausanga e le i toi whaia. Ia awe lau tau whaamua lau fionga le teitei whono ma le tātou vaenga whaupu whai le i tū malo le a fionga ia mulpola a wa pau leo le tausala ne tūlai mai o le nā whanua e la veai lo tātou tunu. Taluai ono le tātou taimito o tele lava ia pa ia mo le mamalu le tātou i tū malo no nai vaenga no nai tangata lava ia le o toma whai e tōla lo winatu ia sa saunia le tātou tusi. Mai le afioanga o sātu ia tua ia le afionga le lisea o ia netai matale tu i vanu ma le faltua o le sunga ia pasta satila tu i vanu ia afionga ia fatupinati Savaii afionga ia moe whanonoa ma le lenga le au sa Savaii tu i vanu ia whapea o ne lau sa Italia salale ia malo whatauwa le tula ia tu mataleta se. Le afioanga o tanga ia o le sunga ia pasta Tustina Fayumu tu mua, Fayumu salapu, Fayumu sili, Fayumu ninili, Fayumu tamafili, ia ma Fayumu rosa. Le afioanga o Salailua, le urua ialii, Failelei, Mulipola, Losia, Saunoa, Savainaya, Mulipola, Iosefa, Faolo Faiva, Lilo Pau, Ngalu Taei, Ngalu, ia matupai Simota. Le afioanga o Failunga, o le sunga e whawhengainga ia mulunuu lilo fau mui sunga. Ia mali tātou afioanga i nei Siutu, o le asa pai kirisi masi whaatoafe, whai pea e unis tamala, taula papa, tau silinuu tūlau tele whaatoafe, ia maleota solo ufiolo, family atu. Ia, ona wha umai leo sa mātou whamtalanga, lau whiongol teitei whono, malo le tātou waha enga whaupu whai. Ia, ua tāpenaina fo i e leitu malo Palauli mo mua, o lo alalam pa au ia tunu mau. Ia, whaamali atu. Ua na o se lua wheta la, wheso soani, ia lau tau tau whai. Ia, malanganga whaaloalo, whamunmole, tātou tu malo, toi tau sanga atu lava, pālota mole a fionga, Mulipola ana rosa.
Ia, o le ala whauma. Malo lava le on sai ma le tari mau mai. Ia, le vau tau whaafonga i nisi fo i o fina ngalo whaalia o le tumalo. Talo whae. Ai o tamali i matupu ia ma tūla toa sa iei le wha moe moe pālota mai whafo. Ta ilo iai, lewa wha leo mai. Ui o lea! A Palauli tas, ta o toa tu le wha toa wha inga ia te o tau. Ia. O lo wha au mai pēle alo wha tūlai o le tātou a inga. Lo mātou wha tasi ma le tamā matua o le tātou a inga le wha tūtua le tua sa mau tas. Tō wha ia tea peato. Vi ia le li ilona soifu o lo ngal. Lo iai lava le anganga e tautua mo le tuma. Ia, tau au e tea peato le tau se lau tā la mo le tia kono katoliko i o tātou maftanga. O le taitai o le sauninga o lo iai le la lao le kale sia i le afioanga i tātou tuma lo i fale alili. Le fio la la ngafa, va pe falua tu la falme tauanga SS. O lo iai le la ina ua tau au mai e le fionga ia toi lupe e mea alofa mo le taitai o sauninga ia e ala mai leisi vaenga o le tō vine lo ngarue mai iai le tūlanga le ale lima se lau tā la langa leo te leo vai atu sunga le whawhenga inga e whamone mo le sei whao o le sunga le whawhenga inga le taitai o sauninga le vaenga lea ia ua tau au mai foi e trainga ia fiu Bonifacio ia le sosoani mo le whawhengainga o le tātou sauninga le tae au, sunga le whawhengainga. Le tōru se lau tā la, ia se i whao atu sunga le whawhengainga langa leo leo maua e lau vai. Ia, maftanga e tonu o le kolisi i tausanga walu, ia sa whaatama upu tulou. A le taimine, ia leo whaiwhea ua vea ma ta maor ngā ruenga le e whakasai sala i lua. Ia leo tau au marifitalenga ia fiu Bonifacio. Mo mose malanga le e whakasai sala i lua. Ia o le maua maisa whai mata i ta iulu o le hostel i le tausanga i lua afe. Ia o fo ina ili mea alofa le tau se lau tā la. Ia fiu Bonifacio. Ia, le la wha umata tō up, sa le murianga, o leo sauno atu lau tō sui, ia muripola, ma tō te le ma saro, o tātou mawhtanga fo i le aso le nei, leo o tini tau au, ia le mātou manatu, e le tino le niu e sua i sa milolo. La fo atu sa murianga, wha umamari tātou aso, ia ona mātou wha umatu lea malenganga wha loalu whaftai, marurua kula ole kula ile anga ole mo pia ile ku malo yu yelo pa ku nga fa pere ai u fa ka nga vale malo le on sai malo le lava papale wa vela fo de fala ya ole ale ko alua i ku se fa makalanga le ku malo mangu ile kako kaimi ia le ngaka ngā ua kere le mau wha mai ese. Ngā le wha whikai rea kua o lea ua umini ngei kaimi o kākou wha wha ngai. Au lea lava e maua lau kou soi fua lau le lei. O ngā o mai lea o sa makou wha makalanga ma lea nganga wha alo. Ia, o lea lava o ke maka aku i le upule la o le wha tua i le atua sa moa o tasi. O le upule la o whakua. Kei roa e kere ngale malama i ngisi. A le whaui nganga o le upule la o le whakua i mea lewa aia. O le winga ngā o le upu whatuatua. O mea lewa aia e mata. O le whakua e ngā ua o kou whaao ngā. O le kala le ku malolo ngei. Ele o se kala e vange ai. E koe kula i mai le whainga malo.
E koe kulai mai le whainga malo. A ia saungiungi. E le ma vae ma whainka. E le ma vae ma puapua ngā. Iau kou ongosai. Iau kou lava papale. E leo se kau wha makau ale upumongi. Ka ke whaalongolongo ma le kokoa. I ngei whai e, i ngei mea whai mai kiwi. Kiwi kasi au ki whiwhia maka ia. E whika ka ngaka. Whai mai o langa lai sa wiku da e para. Awa, ore ma koe au whia maka ia. E alanga o whia maka ia. He i upu ea a koa soi fuanga ma leo langa. Papenga le winga o le laulangi. Ia, aua kou ke roko vai. O lau whamaka langa ma le nganga whaalo alo. Te ka koi kumaro, ia o kou onsai. Aua kou ke whaofongai, i le mau kupe ma le mau alanga kupe, lae whaalau mai. O lai ei le whailonga whisiri dai ei. Ngā kupu mua. A ua fia sa furu kausanga o sao loko. Fia sa furu kausanga o sao loko. I kupe le kungu. Pa'ala foi mai o mea umanga whaire. HRPP. Sale ai se vaenga wha upai. Ua pule male sa wā. Mea lea ia o kou sira fia. Te kako kumaro. Ia mai se fo Samoa. A ia ia ka ngaka ere fia. I le kala ua o whai ia whaamariak. Whaamaria la vai o ia lo fina ngalo. Ai kaukala i le mea e sao. Male a mio kongu. E iai fwari whaalapo ka konga sao iai. Whaalapo konga fwai sa whai ngei siu. Whaalapo konga ngai e ka ua ole awa tama. Ole moto ale awa tama. Whapea ronga whaamakalainga. Whaamaoni loto mau. A whapera ka ngia la ngai reiroa kura koa. Sure and steadfast. Whaamaoni loto mau. E mamori aku le nganga o le whawhekai kele ale i kumaro. E kusa ma le kako sira whainga. Pawhekai kele. I ngai ka mā ua mā kua o lako soifua. O loo. Talo whae. E mongi le kala, langa o upua ko inga, e longo fia le makua, lo ke mea, o le whala ponga ngai munguia. Ia wako whawafonga ia i le kumaro, ngā pawale o le me kari e ai, ia le hua ngoko mwha. Ale usau whawhekai kele la ua whionga kea, whawhekai le ongosai. Maro le whapale, ua whairawa o kou ka mama kua, ia ma waainga le kou paki, ma le kako paki, ia maua lo kou loko ongosai e whea ngai ma whawhikauri. Ole, a nganga whawhekai, Pawhikai e, o le mea le kau o le koa le kai, o koa ma le au kau. E le pelo la whamakalanga. E makua ma lie lo loko i le umi o le whalau i roanga. E leo ngā kia se mea e kasi. Lae kau uma mai o ngā o le alofa. Aua le fia ai. Awale manga o fua i le kupe mai fafo. Kangi rima.
awale fa moe le sikangaka awale ora falangolango ka ko kumalo awa ko ke ola falangolango ya ole kala le kau au ngangile e waenga fa u fai ia o foi ngai o mako ainga ia kungu o mamao e awal popole e koe kula ile mako sui ele pelo la ukala ele loa po au le sikana ka le fa mo aile ile mako sui yana wawe e fa penga le winga na umi kaimi ngau fai ai na fai mai e kia uia makai sangongi kulou le ngana e mai se aka muri pola ila uka vale au fai aku ia idai mai se aka o le idua e pelo la upu o le upu mongi ma fua o ngana i ngana lea ke manga o ia kule idua o ke makua loko ia ku mai le idua le lua ia e pea lua i marou karikongu o lea o ke faia lau whakosinga o ka ngaka uma o rau koua whioanga ngā whiika ia ke oe ngā kuai oro. Laua uma ngā o koe varivaria. Makai sangongi o mai koe whale nei lea kua kau ia olo anga le ai o koe le ku awa le loko vai e se foi ne ui ia wa u pai ngā mea e ka miro mamao e soso mai i anga rosa o ka pengale whai ngā le e yeri kanga kai polo mau e yeri polo kanga kai ya au idea halo halo ya onga ua paftai la ofionga halo kalai halo lino mayava ya e fa pesa mako famgalanga alo famia le tua Tera ngā rewa e wawe kura i mai. Waka alofa aku kuako. Lea la, e wha uma mai kua i ore. Lea la o waru, ai sau ngoa. Ngā lau wha manguia ia ke oe, la ngā lewa e whikalai kuako mol vai ngā fole le loke mea. A le uso a loke mea, o le milo mea. A o le la ua ngangela, o lau wha ia. Mai re kako pano kai lau wha ia ia oe. Aua ko ke roko vai. Kana fa kur ka ko ku malo. Ya wangi si vaina ya on fa o le ka ko ku mara ngana fa lo. Ya te o be mai ko i da ngala fa kari mai si vaina le. Dai ya. Maruru aku ia o ngā lewa o kou le koe sira i le ki apolo a o lea ua o kou whafonga ngā le
ngā le leo. Ia o le fesuia inga ka kou porokalame. E le ku ua whapoe vanga. O lea ua mangaku le whailau kusi o le whongo ao ma oi o le whongo. O le whongo Savaii a le kumaro ia waraka kou va whengai. O ngā whapele o le whamakalanga ma le whaaralo. Lau a whionga i le kai whongo la auri a le mari toa o lau whakamari i lea o le a pōwha wak. A le lor pa ia le tumalo. Ngā ua mori aku e le kausala. Mori aku e le kausala awangi e se mea lai whai mai e i a kura epa. Hera si, anu. Tai. Lea ua mori aku le amo amo saa. Ai au ki unga whakamali. Maonga ke unga. Ole lea kua kou. Ole ango sua o le whakamari. Lea ua iei pua kele. O lea e. Toko ise iese kaimi kuurunga o le awala. Whaftai a ngā sean pa ia le kumalo. O le whikai ringei o le whakamari. Lea ua mori aku le konga. Kakala. Tai. Ngā ua mauku aku ngā vaenga. Koe whawhawhawha le maro. Ole kakala masavali. Ole ko whare ngei. Ala ua whionga le kai whonga ua ori aku. Aru roa. E kakala masavali. Ua e kakala le fuaka iua ma le lau. Ma le kaume. Lau ma le kafoe. Ma le kuku ngā kaume. Ole. Pipi ma le ele whaftai. Palauli. E mori aku. I le keu kusiri ngei. E kasi le afe kala. Tai. Ole kai whongo ara ngā kenge ngā e waku. Tai lo kausi tupu. Lau a whionga i le pofonga o le whongo ao. Tai. Ale malo Samoa. Lau a whionga papari. Ia alo mai o leo le a kauma whai aku. Tai. Lau whakamari i ringei. Tai le manatu le whonga whatalai o mau ka whonga le atuno. Le ngā ua mori aku. E le kausala o ngā keunga e mātangi ai. Ngā sea lava. Ngā ua mori aku ma le amoa musama o ngā keunga. Kai pelenga o le. O le ango sua o le whakamari. Lea ua iai ia. Pusa pisupo. Ua uma o ngā whawaila au e re koe ngase aisaisi. O le whikai lea le a mori aku. E kia a kangi sungare sele iau ke unga u kōkō kele. O le ko whālea le whionga le whonga whikalai. Lau whionga pali. Le o ka eunga. Au whaala le le tuku ngā kaume. Pipi ma le ma le fuaka iua. Sali. Ko ngā ki kausi. Saan murianga. Le wa iei ma le keu kusi. E lima se lau ka lau mori aku. Haftai. Le ole lea. Ia. Ma kou ke papai maru aku. Oia. O lea a. Ala e kasi le maunga iolo. O le whakamari ringa i awala i le paki. Oi kalo whai. Ala kako vaenga whau whai. Le ngā ua mori aku. Leiloa. I e palangi maunga ke unga e masangi ai. Le ua mori aku ma le amo saa. Sungur kala lea ware fior kai whonga le whonga whakalai ma le ainga le whatu tua. Le tua sa mau kas. Iau ki unga. O lea ua iai mare. Maung palangi. Lea ua. Ko a pu e ngei ia. E sola mai ai. I laka e ingu mai kai ngei le ai. Lenga mawai loa. Lea la mori la wala i se kaimi. O le whika i lea o le. Pakamari i le paki. Kai. Se kua kōpo ai o i le mang palangi. O le. Ko whālea. Alau kou vaenga whau whai. Whaftai. Se wale ole au ki unga ngei asu.
Kaere se o kaere pepe wa papa kumwa kai fongo fon climber ka ko ainga. E fia. We fa fo al. Ia. Na la fo mai. Ole, ke o kusi lea, le vaenga fai. Tai. E kasi lea fekala. Ai lai loa. Nga sea. Ia. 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 Ole. Mafukanga le kingama longa alo. E fa pea longa. Pa upuinga. Ole a fionga le mako sui. Ole ua au kasi ere le kumalo. Tai. Ole alo le lua. Le Iulai sa kuia kua. Langa me alo fa afe kala. Tai. Ya mo. Ala loa. Sanga fa tumu le tua. Me o fa nga o to lo fa tu lai ka ko ainga. Ya, ya. Ya. Kele lava ia. Ha ore tangata. Mo ai kiki a ore la au. O ainga ngei ole fionga le kai fongo. Mai kanga. O kangaloa ma le ilua. Le o ye le lima se lau kala. Aftai of tlainga fa yum. A me se pa yele. Ma lo fa aftai. Ole, a fionga i le fonga whikalai, o kau ainga ngei. Alo fai. O walo, o makangiu whea ngai maleaka. Ai? Au se unga, ia e lima se lau kara. Aftai. Eu tau ti unga wal from Kalayon Mok. Ape, woman. Na tuma. Nol fai ea. No. Ia, o ole, ba faa, le au pepe ma, sa ai ongo, le ngāia fio ngā ia, ai ongo, e ke roma. Aftai. Le ua ma au ia, mai. Kai po ngaku la am fausia o anga. Ia, le ua mga kau, ia le la koe kau wak, o ngāia i ngā ma moe, ma ape moe ma natu natu. Ole, ke ukusi le kawala mai ia le rua kukongi. Tai fa lo alo. Tai pelenga wala wa. Okay, ele o kala. Po isala lilo, tu. Ia, olo ainga ngei mai kaanga. Tai. E lua se lau kala. O fa tai. Tai lo ko au ma fola. Ia, ole me alofa fo i lea ua. Ua o uinga e kawala aku i le fionga i le kai fongo. I le fionga i le kai fongo. La uri i le mari e toa. E au mai ia le urua i ali tau ave. Tai. Tui. Ia tui atua. Tai. Mau mamori aku. Tai fa tai. E afe kala. Fa o pelo to wanga le lei mo ma ko. Sanga fa tumo le tua o ako kope ku kumo ko forsaitu. Ia o le awa fa peari pinge waso fa pengei. O nga wa ke akule ke ukusi ale afionga de kai fongo mai longa ainga i kanga. A le fa ko aka mai le vaanga au mai ai le konga lea. Ia leo le amori moriaku.
O al pole o le si taime e so sofa le lo msaka kwala o le si kaime piko mai sa le pa. Ia o meanga e kukupu. Wa umma. Fa ya o lo male lu le si mako pole ya. Oi ke inga. Ia. Tele ai Kristen Tai. Au sangi. E fia. E lua serau ka la le wa moriak. Oi. Mo fui ko rupe e ia eu ainga i ngei Siutu. Oi, talo fai. Lea le akau ma fai aku. Pui ma poau. O. Fai vai se lo pepe ale nei aso le mako kanka. E kawala aku ia kua oi fale ba ai. Tai. O e iai ma ko inga ua ku malo o lapa makalima. E kukupu mai iai ka ngaka ia e fai e kua le whaaro alonga i lau whionga. Tai. Mo ia u por pese le whakasa u kou ave uma. Talo ai lo kou alofa tulai. Le ia inga. Lewa mori aku le ango sua wa iai pusipisupu. O le whika i lea o le konga. Tai. Tai le whatupu. O le sula io ie le nei aso le mai tau atu. O le konga. Ia, o le alawai, e ko i alawa u le alofa kungoa. Laua fionga, i le fonga o le fongo, o pali ka eu maspau, o le lua se lau ka la ka wala mai, ia kura koa i o apo le lua wafa o i sisifo. Taro fai. Whaftai tele a. Ia. Whaftai mo le whaaloalo i le atu nunga ma le aku sasa e peonga e. Ia. Malo. Wo le kaini wa wawe sta. Ia. O le whailonga le kou ke karikonga i le mākou kala. Kou ke koe kula i mai. I le lumangai. Ai kou ke kula i mai a mawhainga ka. A ia maua kou loko kele. O leo le akau mawhai aku. Le komiti. A ki ngā o wharekua makausi o sao ia mangai ki ngā whai mai. Lea la awaku le lako me alofa. E ala aku i le pāki. Ia waka la fo ia o le whaamare leo kato proketi talo whai. Ole lea. Lautou ina i lau e au ti nā whanekua makausi. Ole lea. Tangi lawa i lima le atina ino le asuranga ma le sumaloa le ua tino mai. Aftai. Malo lima lima. Oi, tio, nai fai na tara, flama, fai mesmo fai. Ai. Vai no teu alma fora. No faftai. E o au te oro filima. Talo fai o fio tu au. No so tu sao ya no vao a warta to ainga faftai. Ia
mau kuaku rei paenga fai o le mākou foi polo kalame ai le nganga ma le loko maualalo e whamaruru aku a fai foi o la sau kou whafonga i se la fonga o le kauka mari o ia ina suia le pelu kua kou whamuenga whamaruru aku ia a le whailonga foi ngā e kou kisira fia ai e le sela ukalang whai aku mo ia oi o mea ia ua o kou sira i ai tā kou le i mangaku e maua tai a o le whakua ua mafuai o ngā maua i au kou loko kere ma loko fia tā ungi fia le kā kou paroka aua kou ke roko vai o le whaifonga lea o lau whikalai o lau saunganga au pau whaftai ngā kori se lau kā la ia whamanguia lea kua i vaenga o kokoe o le ngei aso i lou kou malangāku i sae whafkai o ia ra wauna ai whaftai te manatu o lea ua whaifor kua mafa whirimalai le lupe foi sa e whalele le lau klainga kua kōri nge yasu. Whai ai lo whonga ma whonga kau mori a wale maru ka weo le pai o le kumalo sa upa i ai le kai au sola ma le kula o whango. O le upumongi a ua pai papa ofo pe o le upu e whai le lupe a la whai ali. Whakaka foi ma lie ma vai kua laua wa e whaofo i palalaua le nge yasu. Whai vai se lo pepe pe upu e whai kolo ulu maale ma whareaka. Ar kui kuku foi o le kako ngofo ai. Le sua kursunga le whawhengainga o le osikaulanga. Ai ar kalanga sa lea. Whawhengainga o le kako wa fioanga ai maise o le kako i kumalo lo kofu ma le pekeli. E ngā lue ai a wānganga o le kako i kumalo. Kasi whawhikinga o aleanga o le mako whawhika iaku. Le lava mako upu mako ki whawhikai e luko walofa kula i nge yasu. Mori aku whawhikai o lea ua kani le sua e le kula o mawai. Ua ukou furi le maunga ua ukou whaa e le au. Ua kani le sua le fionga le kai fongo al fonga whikalai o le mauka fongo o Samoa. Kari fo le sua le sunga le whawhiangainga ai arka langa salea. Mau alo malos. O ngalo ukou whaaloalo. Whawhikai kele lama. Se yo asa ukala I whaaloalonga nge yasu. Peanga ufa yaku. Wa ingu malia a opo ma le wharselau iau kiunga le vao ingu fo I akua. Le ki o afor ka mai kai sunga le sele. Iau whaaloalonga wa koko ke lele kau whailo ale a ie ku mawalunga le maunga. Ka ere le se o ka ere le pepe. Leo au kou whaulu whale le konga sa le murianga o le konga kou ke kausi kupu ai. O le fuaka iua. O le laua marka foe. O le kukunga kaume mal pipi ma le ele. Boko le mai ai ngā se mea mafuaisa. Ua le ai ngā leo le whakua kua le kua sa mou kasi. Le whaingo fia foe nge yaso e sa ilinga o kou saili le vao o kou saili le sami. A walo kou kamao. Ai ngonga mako whapelea. Sa afi fili mamaki ale. Vai nga whau whaide kai fongo. Fongo whakalai ma le whakau vao o paulea. Whaku kumo le kua mea o kou whanga o ngā inga. O ngā mako whapelea pe o ngā mako whaiaku. Ua o isi ui o le kako wha moe moe. Ia. Lei kula ua sola ma le kaimu ua whango peango whaiak. Mako apo ele kamaikiki a kua o longa ingoa a wha omi. Kofi kau whao me le lei mai le langi. Ne ngā ruenga la o skaulanga. A lea fo ua kako wha soa. E nge yasu. Ngā mako mangaku lea. Sei o mako kaun whaiak. Pai ore kumalo lo ko fa kamali le o mako uia ku ya wala fa ngofie pe on sa ngor ka ku kama fa se au e pelu fa me pu o mako kuli ala va pu o nga ka o ko ro se ngor ne yas o fa kamali le lu afe kala pe nga mako fa yak e le fa ngofie ko ngale sa murianga langa ke fa me melo ai a Samoa o ko fa le lu afe kala a fai ko ke karanga pele se fulu nga mangola ka vika le fai salam ka nga mako sifa ai sa fia pe nga mava o pole aso ngei mar ka ko fisir fai nga ole ale ngalo ngei as o mako fia le ole o mako fa kingo ko le va nga le e lima fe kala
ne me alofa le vainga fai mo wan pa yo ka ko kumalo ele ngi me ia mau ke va ko kalielo ma ko langonga fia ka wia nga fai ka wange ai pa ia ai o le pea malao le mangingo malao le ava wa leo le makila wa leo le au feloa ya wa fa lau ko afa ko ma ko le fionga kai fonga ma fonga kalai Pako mai ka winga nge yaso le o kwa moko mo kwa lawa. Ale o mako mai ka winga. Pa ia le mafukanga ki ngai fale kua makausi misao au. Male mamalu wal fongo Savaii. Wa mako kariko ngoinga nge yaso. Ma ele faingo fiele ma mafakamba fisi fo le fionga kai fongo mako. O ko polo ke ki le wa fa kingo nge yaso nga mako fa pelea. Ya e fa ka walofa pe o pe fa ka mai kai ole kulang. O mako ava kuinga se lengi fa film wa mako kuinga ku se lengi fa ka va alia e ko ya kia e ngisi mea warka ko fong fa vai ko luafe ia peanga mako fa yak o mako mai o kako kalngo fa le ainga ele se upo avang ai kako mafkanga nge yaso pengo fayak la mako wo la ka pengo mako fale ie mo mako fale fisika se fa au la mako fa nga malanga pe malanga isala il Savaii ile vai ia ai fa mako ku ele kua o nga mako fa pele la ko pule ma ko fa lo nge yaso fa fkai la ko pule le fa ka sa si uku kuinga ku le lua fe ka la mo ka penga nga uma nge yaso malo fa fkai Ole koe fa manga ko le kodu afe lenga va koe mo ki nga ya la kodu fa mo lenga ma ko ka yai nge ke wa ngumi fa u le kulanga nga ya ya nga mai o mangingo le ma ko le vai foi sala le lo tu mo longa ni ole sa ma u al kai mo sola ma le kula o fango ya sa ma au ya suli foi e fa singo a wa ya le ko fa ya foi sala nga ngai fo maunga ngumela lua leo fa lo aku le afionga le li fai pule wai mau kingo ai ku e suli o lo ko so fa le lima se lau kala ma lo fa fkai kwa ko la fa uma ka up pe ngo fa yak la nga ka o ko luar se runga ma ko ke fia o ko fo ia wa vai loa o nga ma ko fa pe akule me uma o le nge yaso fa kai lo ko fa lolo pe ngo fa ya Palauli sisifo uyanga fa ngumbela ka ua ia ai ku mau ale mamalo Palau o nga mako fa pe kwa ko malau vanga fkalai nge yaso fa kai vi ia leli o le ua ka ko oli liva o ngo le anga le leo le kwa lau fa ka nganga fo nge yaso ya malau sa nginga nge yaso ma ko ki fa ka ya ko lo la fo le kasi la fe kala mo te mai ka waku ole o lo uar kai mingel fa lo mai le fionga ya ko lupe le sa ve ming skar ka pingek ma ua fo le sa fa lo mai le pa ia lo ai ngai ia so kingoa ku sai fo le swafa ngo fa pede o le lima se la u le o fa lo ia le fionga ya ko lupe ia mo lo ngai nga o le nga ngai ma ka ngai ia o lo ka ko ia ngai mal sui fa le lo ku fanga fionga ya fui ma puao ia ola nga le o fia pe mo va ya ma ngi ku pe aka ko fia aka ko makiva aka ko ke makiva fa sanga ma wor vi ngole ku o ka o nga le lima se la ku sai fa lo nga ngai as palo fa kai pe ngo fa yak bo ko le mai inga o ko fa far konga san murianga o ka uri mai nga ngai le lima se la o ma le fionga il kai kai o vanga fa o puai sunga laulian mali ko a wa fa lo longa ma sionga ai ngai ngai lima se la ka la le
O ia mo le tui o le tui atua. Le uruai ali tai tuave o tui o le tui atua ma le whanau. Le ua tui nāt. Ma alo whaftai. Pako, o la mako fo. Wa maua le ai o ni ngai asu mau ke le masa salo pengo faya o kako mafukanga. Ia ke mangako ele kingo ringi wa sua sa milolo. O kako mafukanga foi le ai so mako masa salo ai sia. Kako ai ngai ele fa ko au singai. Deva go si pengo fa ko wa fal mai ile. Alo fangia le kua lo ko fai nga filfilinga kako filfili fa kasi male kua. O ngai aso mau ko kiunga. Konga le ya ka wa sal so kingo so koko so papa. A ia sili o maso so o kako wa nganga ngai aso. O nga mako fa pe akulea. Foi mai se fam kalanga. Mangia le o si kaulanga nga o si kaulanga le ka ma fai fe au sunga ya. Le peskenga kai kai fongo le ka le sia. Ayale kalang salea fai fe au ma fa fe nginga kaulang. Ia awar ka ko afianga ngi mo le ku ku malo. Mawala ko fa fisili le tua ka pau. Kai mawala ko launga. Sa murianga. Farkua makausi ia vea o ko ma eseka e ngu nge la vea i longa ngu pe o eseka i la kuspaia ia alofangia le kualo ko malos farkua makausi awale mori mawinga o poro keki pe o ngamako fakingo nge yas e au lo ko winga i lau le malos o kako afiwanga mese le kumalo ia fa fo winga ro ko malos i fa pe o ai fo i mai se fam kalanga singa fa kulua manguia le fianga kai kai fongo mar fong kalai la siro mako va mako kakalo Palauli sifo Palauli ngumerkasi inga sungi mai alo ko ki ama ko ke kainga inga ia kula i mai mulpola lea maranga nga fa lolo manguia ngias kai ia onga ia ila mangaku a hole le kwako ia e kakawanga ia ingi kawalungo mea malava ia onga mako fa pelia e fa ia le fa maruruak ele fole mole inga ele kuma lora ko fa alo mau kingoa ole ko kisa i kupe au wale ka wakinga enga ole ka ko waenga fa u fai a ole u ko sa mai lo ko ka mau ainga ya nga ole kua e o ka mau ainga ko fa fo ya ku so se wala e ko se o ko fa alo longa ya ole nga mongia au ko le loa au ko ke masalo salo ole lava o ke kilo o ngai ele masalo pa au le kulma ko sui awa ke pole ya au ko malanga ku le ku ya pa maru awa ngale le ole tua pa maru lua ku le ase fai fu wa maua sa iri ai se fa siringa marosi ya wale fa awa winga o ko fai wa mo ko kiuke a mengi ia palo fa kai ko kase lua yelo sa pengo fayak kase lua yelo sa wa lo fa ko vela fa la la le wa marka uma fkanga o mangaku le ia la karil ka ko sua ia se kai mo mo ia un ka ko o le kulanga e fa i ka ko upum ka ko kala malenga fa lo e o kali suale sunga le fa fenga in kaulangi ya me se foile o la ko sa se lima mai o la ko kalang sa ya me se foi pa yo re ka ko kumalo ya ke mga ko la le faile ma le o ngele kula ya mga ku a pe o fa ya ku ko nge yas se o kama o nga fua ro ko la fonga fia e muangi ori o foti mere le yel sawa kanga ka yelonga mu ula ko wenga kila longa yo longa fa kai lo ko fa lo ayare mangaku
Ia ora ma sauna mako ko muri nga mako fa pelea. Ra sumai le kamao le kai o ka ko saunga ngai vai ngole ole aso. Amai al saunga kai o saunga ngai vai ngole aso. Ia nga ka lo pese ka mavai ia ai si no mako va kele ko sol mako va fa malu wa ku ko la nga kele o sauma mai la o fo vole le va ku moi pe po fai po ponga o male lua sa le vai aso. Ara sumai le sunga le kai o saunga saunga ia makako fa umaru makako ka uma vai malanga nga fa lalo fa kai kele lava mo karingo sua malanga fa lalo lo sunga le te vai Tato tau no mai si ui o le wha moe moe. Ia, o le fia i le ngona i se vai vai. Ai whanui no iatu i lau fionga tatei whono ma le pa ia o le ainga o le whatutua le tu sa motas. Pe mawhai au na whaalu tatou siwa temi nei a Iulai oi ma taurungai o whau malo. Pa ia o le tatou lau fionga tatei whono ma le lau sunga i le whonga vitalai. Pa ia o le maota ma baenga whau whai o whas. Ma le tātou tū malo whai o whaiva. Ia, taua te au tala to ina voilin tūli alu e whailan whi au e. Whai whi au alana luna matai. Ia, ai ala tulu to ina. Ai o mai wa tele me ai, wa tele leanga le lei, mga whamali to ina. Tele ai se i uma na o se tau nuu whi au. Le ala foi le o maurunga whaftai o uso tulo tō mamalu. Whaftai tele le ang le lei ma le lofa. Whaftai i lau whionga ma. Pa ia o le vāenga whawhai. I lau tō wanga le lei. Mea lea tātou tū malo. E uma non tau o lunga lea. Au whai ua loi le. I tātou te talo. Ai wala watu a maise apa whawhano na whanui mole. O le mea alofa lea. O le ala tasi le maunga yolo. O le me alofa lea o lo moli mai alofa anga o. O neta masi awhana. O lo whaanga fo i o tatou tumalo. Lo whaanga fo i o tatou nu. Tatou a inga lea. La le Savaii e pe no whaiatu. O lo whaanga ia. Ia bala watu i tatou tama o le tumalo. Lau sunga alu tau sunga i whawhia ngainga ma. Ia, whapea fo i lo tātou whaipule. Ia, a maise lo tātou ainga. Ia, ele eise se le Savaii ainga umai ai tua i o sau tau i o lapitu. O le mea alofa lea, a manta al tātou siva lea. Lua afe tā la. A mae al tātou siva lea. O le mea maua i e tū watu ina i a o le tātou ainga. E malanga ai. Malanga malantou. Ia, tala lea, ia, kawia tātou pese. Se tātou siva, sa ai mena iai, mai tātou pese. O le rua awe tāla le a maka i le siva tātou kumano. Ia, tau pau kakua ina le, te o kamai kai whai pura mo le inua.
Malo sasa. Le ya voi mfainga I kama kiri pira iki hai. Ko solo le el toto ya ola fa I atu de sunga al fa fengaina. Ise talo ia un tatu tau ma vai ile. Ola tato. Ole foi el talo. Lau fionga de telefono mal tato vai. Mai o. Matou talo. O ni fatoto. Tapo ia ia fati sina pea. Ngalu lo chosa. Fo lau ai manuia se I un tau nu fa moi. Ia malesi fo ile mea. Se o le loto e le fefe se mea. Te leo le loto. Fa moi le tua. Ia. O le afa I ul tato matanga. Tātou whai I le talo. Le tua o mātou taunu I le siui. O lo loma nisi o fuafuanga. Mātou wala wae e alofangia. Tai la tau lungo le ana. Aso po vasa foi. Mātou wha moe I langu malu. Pea au tāo le vasa. Ia e anga le leia I la tau. Tui nā atu mo I la tau le loto te tele. Le loto te fina ngalo iai. Ia maua I la tau le loto toa e te tā pena ai. Saunia e lau fio. O lau fina ngalo ia whaia. E ne o mātou loto. Saunia foi. Lo mātou a inga I le tū malo. Maise foi sa moa atua. Mātou te tālo le alie. Whamanuia I so se mea. O lātou anga le lei ma le alofa. Ma au foi. O lau e kalesia. O lau nuu. O lau tū malo. Mātou te tālo I e whamanuia. La mātou tū ua lo manuia ma lau file mu. Le alofa sisi le ese o Yesu Keriso lo mātou ali I le whaola. Mawhtanga ia tū mau ma lau ngang pa ia. Ia ilunga o lau vaenga whaupwhai. Ia ilunga lo tū malo. Ia ilunga lo watu nu o samu. Fo ia ilivi inga ia te ono Yesu Keriso o mātou wole malau atu. Amen.
Le pai ai nga malai masan murianga mai se fa manguia se kasi mo le kai o sawinga hip mai se fa manguia se kasi mo le kako i kumalo mal paki hip se fa manguia se kasi kele angange mo le kako sui fai pule ya murpola hip hip manguia o kako i kumalo manguia palok